Helo, a croeso i'r stream yn chwarae. Heddiw ni mynd bod yn chwarae y gêm newydd Destructivator 2 gan cwmni enw Pug Fugly Games. O Gaerdydd? Ie, Gaerdydd. So ie, heddiw, ymuno efo ni heddiw yw fi, Owain, Morgan ac James. Ac rydyn ni'n actually cael yr Skype plugin hwnna i gweithio hefyd heddiw sydd wedi gallu gweld eich wynebau ni. Yay. Ond am James. Ond efallai bod hwnna'n i'r gorau. O'n i ddim yn gwybod Owen o ti'n mynd i actually boi y lan fel just S. Mae'n edrych fel Skype logo. Oh my god. Ni gallu just tynnu fe i'r ochr? Ie, bydd fe ddim ar y gêm. Okay, fine. Diolch am y Dymin Riptg. Riptg? So Morgan, beth ti gallu dweud wrth ni am y gêm hyn te? Wel, mae'r gêm yma yn gêm fel platformer 2D a mae fe'n throwback fel 90au. Mae'n atgoffa fi o'r fath o gêm oedd ar yr NES neu'r SNES hyd yn oed. A fi'n joio'r fath yma o platformers. Maen nhw yn anodd iawn, ond mae yna settings gwahanol ar y gêm, felly chi'n gallu dechrau ar pwynt. Fi ond wedi trio'r gêm ar normal, so fe wedi mynd i hawdd achos fi'n teimlo bod hwnna bach o cop-out. Ond, just gêm dda a fi'n edrych ymlaen. Dwi yn gweithio'n galed ar y cyfieithiad, felly gobeithio chi gyd yn mynd i joio fe. A gobeithio mae'n un o'r nifer o gemau sy'n mynd i dechrau dod mas yn Gymraeg neu cael ei gyfieithu i'r Gymraeg achos mae'n, ni'n joio fe a bydd yn good i ni gallu cael fwy o gemau fel yn chwarae, i gallu chwarae a wneud streams yn fyw. So, diolch Pug Fugly am gadael ni cyfieithu'r gêm. Ie, hwnna'n awesome hwnna'n. Ac mae Destructivator 2, mae ti gallu prynu fe ar Steam right nawr am £4. Psychic now, so really good. Actually, mae ganddo ni cwbl o codes i roi i ffwrdd fel gwobrau Owain, so sa'n gwybod os chi eisiau meddwl am rhywbeth sut ydyn nhw'n gallu wneud e, neu beth chi'n credu bydd yn dilys i nhw gael code, neu key allwedd. Ie, remember ni gallu gwneud hwnna, ni gallu gwneud lottery. Ie, ti gallu gwneud lottery. Rhywsut ar Beth sy'n digwydd, ti'n rhoi ni £10, right? Na! James, na. So ni'n mynd lawr trywydd hynny, achos gall nhw prynu fe am £5, so... Nhw ddim yn gwybod hwnna. James, yna. Nawr ni'n meddwl am rhywbeth wrth i ni chwarae. Ie. So, ti eisiau dechrau y gêm nawr te? Go on in. Awesome. So mae Owain yn mynd i dechrau a mynd mor bell a mae'n gallu a wedyn nawn ni swapio wedyn a byddai'n chwarae'r gêm a bydd yr un set-up though, so Go on, oi! Radio, let's chwarae. Let's creu ffeil newydd. Dyw'r ardal fasnachol ddim wedi ei hamddiffyn yn gryf, sydd ei wneud yn lle perffaith i baratoi bes. Clariwch yr ardal. Actually, oes na'r mae'n backstory ar dechrau y gêm hyn, ie? Oes, mynd mas a dod nôl mewn, gosh. Gada. Ydy hwnna'n mynd i gadael chi wneud hwnna, ddo? Let's gweld. Let's cael y backstory ddod lan. Dyma ni. Nice. Da ni. Y flwyddyn ydy 2145. Mae'r ddaear yn dal i losgi. Mae Zalagor a'i fyfyn wedi cael ei orchfygu, ond at gost mawr. Mae'r hen dinasoedd mawrion y ddaear yn gorwedd mewn adfeilion, o rymeru darllen yn gyflym. Adfeilion. Mae'r boblogaeth wedi gyrru'r mynyddoedd ar anialwch. Mae'r ail adeiladu wedi dechrau, ond mae'n cymryd amser. Mae pobl y ddaear yn aflonydd,
Maen nhw'n mynnu dial. Dial. Mae Zircle, planed gartref Zarthagor, wedi cael ei darganfod. Mae gennym ni'r dechnoleg i fynd yno. Mae Zalagor wedi mynd, ond bydd rhywun yn codi i gymryd ei le? Efallai maen nhw wedi yn barod. Mae rhaid i ni ymosod nawr, a sicrhau bod hyn byth gallu digwydd eto. Mae'r dinus driolwr yn barod. Am ddechrau. Ni jyst clicio nawr. Nice, chwarae. File 1. Let's mynd. Fine. Gwag. Right, so ni'n chwarae fel y dyn gwyrdd ar y gwaelod. Oh, my queen. Mae'n hoffi'r y style o'r game hyn, mae'n really nice. Yeah. Yeah, mae'n nice. Oh. Yeah, rwy fi yn test allan y level... Level hyn, about awr yn ôl. Mae'n really good. Oh! O'i ti gyda i cwestiwn o Owain, nes ti pigo normal fel setting, fel level setting? Sa'n siŵr, efallai. Okay, cool. Hopefully. Yeah. Wow, fine here. Oh no! Oh, dwi di marw. Ah. 50 hwnna te, di hwnna'n... Ooh, di hwnna'n health. Be nawr? Oh! Yeah, ti'n gweld y gwynebau ar yr ochr? Yeah. Dwi'n gwyneb yna? Oh Ooh! no! Oh no. Ma' nhw'n galed. Nice. Ah! Ah, got it. Cool, mae Kieran? Yeah. Yn gwylio wrth wneud gwaith cartref maths. Nice. Good. Wel, noswaith dda, Kieran. Ffordd da. I, Nes i darganfod bach rhywbeth eitha diddorol. Os ti'n redig mewn i nhw, 3 gwaith, mae'n lladd Ie. nhw hefyd, achos cofio, fe yw'r Jesus. Nid Jesus, ond fe yw dinistrolwr, felly mae fe'n dyn eitha caled. Ydw fi... Oh! Oh, come on, Yeah. Owain, ti'n mynd rhoi enw Caled, da. Dinistrolwr wedi ei ddinistrio. Oh no! Yn lwcus, buddy. Sgiatan wedi dweud F, sy'n wir, actually. Yeah. F yn chat. Come on, Owain, ni angen ei game ti nawr. It is that game. Amser dda i dweud bod rwy'n ganu fi control on error, so rwy'n ddim yn used i. Oh, Oh, no! Fi gweld y ti marw 10 gwaith a ddim dweud unrhyw beth na dweud hynny. Come on, jeez. Troll newydd, oh. Oh. Shocking. Ddim dweud, bad work at man blames his tools. Dyna fe nhw'n dweud. Uh, Ie, os ti'n redig mewn nhw 3 gwaith, ma' nhw'n... Ie. Ma' fe'n... Os ti eisiau trio hwnna, ti'n gweld hwnna, Yeah, rwy'n gwneud it, just that. that's ddim Mae'n rhaid error something, i yeah. popeth. Yeah, got him! Safely on a kid. Right. Goodness. Nice, hwnna'n da. Os rwy'n aros i nhw troi eich cefns. Woo! Ti'n seithi pobl yn y cefn. Mae'n haws. Ond ti'n gallu gweld weithiau maen nhw fel yn neud duck lawr. Yeah. So os... O, dyna ti. Dwi'n gwybod beth yw'r things yna, actually. Fel orbs. Robots. Oh, meddwl mae'r orbs yn rhoi ti health neu rhywbeth. Mae'n edrych Ie, falle. Actually, falle nawn ni... nawn ni... neud ein... Wel... llwyddo i gorffen ein gol dilynwyr
heddiw, 8 person. Falle. Hopefully. Hwnnw'n da. Yay! Yes. Right, so beth dim ond hwnna? Nice. Just mynd i'r save point yna. Gynta. Yeah, na, gweld y thing Mae'n coch. troi'n... I'm mynd yn gwyrdd. Nice. Diamond James. Fi angen cael copi i ti, James. Na i gweithio ar hwnna nawr. Ddim yn cofio pa... Oh, yeah, Oh. mynd i... Nice. O, un mwy, remember? Yeah! Na. Yeah. Hey! Dim ond 3 star. Lol. A gofio, mae Chris o RFD wedi dweud. Na, ddim ar... Na, mae'n rhan o'r game. Oh, anhygoel. Rwy'n edrych ar y comments. Oh, brilliant. Cheer now to be one. Number 1. Oh. Yeah, remember when might gallu rhoi bits nawr ar hyn. Bit. Right. Wow. Right, dysga ni, Owain, sut ni gallu rhoi bits. Ti'n methu rhoi i'r channel dy hun. So, os ti'n cael bits arno... O! Dyna fe. Fi'n gallu trio fe yn y munud. Okay, cool, yeah. O! Ti angen canolbwyntio. Yeah! Come on. 26 i fynd. Dim ond 26. Come on. Have it. O, beth ydi di hwnna, peth yna? Yeah. Right. O, beth? So massive snow machine. Na, dyma ni. Rwy'n really hoffi'r aesthetic fel sut mae'r game yn edrych. Ma'n really Yeah, nice. mae'r cefndir yn really nice yn dywe. Yeah. Hoffi mae'n sut mor detail. Yeah. O, hyn. Na, fi'n credu ma fe'n trend eitha diweddar gyda'r lot o pethau newydd mewn style retro Yeah. 8-bit. A fi'n fan mawr o fe achos fi'n caru'r hen gemau retro. Yeah. So, i gallu... Wel, unwaith ges i'r cyfle i gallu gyfieithu hwn, o'n i fel, actually, mae hwn yn game bydden ni wir eisiau prynu ty beth, so, yeah, oedd yn cyfle gwych. Ww, a fi'n hoffi'r ffaith hefyd, mae fe gyd lawr, beth fi'n hoffi am y gemau retro yw Yeah. bod nhw gyd lawr i patrymau, so fe'n random a, tiod, chi ddim just... Chi angen deall, dysgu'r patrwm o'r baddies a'r boss levels, a wedyn chi'n mynd i gallu neud e. Ond mae'n cymryd amser, a i lot o bobl sydd ddim di arfer gyda fe, so nhw gyda'r ymynedd i bob roi i Sneaky. neud e. Oh. Oh, Lol. Got him. Yeah. anlygus. Oh my gosh, edrych ar hwnna. Ww. Rwy'n hoffi'r game fel hyn. Yeah. So, yeah, gemau tebyg NES, bydden ni dweud mae Contra, kind of, Yeah. game tebyg, ond oedd Contra yn ofnadwy o anodd. Sim lot o bobl yn gallu dweud bod nhw wedi curo'r game yna. Yeah. Ond mae'r cerddoriaeth, mae'r soundtrack ar gael am ddim fi'n credu, chi'n gallu lawrlwytho fe. Yeah. So hyd yn oed os chi ddim yn cael cyfle i brynu'r game yma, bydden ni'n dweud mae'r soundtrack ei hunain yn wych a gwerth gwrando ar. Oh! Na! Ah. Rhain al dechrau. So
Sori. Lol. Beth fod yn gas, James. Coward. Tac tag. Tactical. Oh. Said you're tagging me. Tic Tacs. Oh. Yeah, you got him. It's not a life ruler. Ah! Wyt Mae gwynebau ni o Owain yn cuddio y map a right ar y bottom chwith. Ie, ti eisiau gwneud Felly, pryd chi'n marw yn y bit yna, ni jyst yn gesio beth chi'n neud. Pryd ti'n married, yeah? Pryd. Fi gallu gwneud ni'n dim bach llai. Ie. Ond y pwynt yw, maen nhw yn defnyddio map ym mhob man, ydyn nhw. So, I suppose, gallech chi... Na, fi ddim yn meddwl, really. Dim bach llai. Mae Chris, sydd wedi creu y game, wedi dweud, hey there, little tip, you can duck while firing. The purple dudes do that. That's why sometimes you're shooting over their heads and they're hitting you in the gut. Nice. So, Oh, rwy'n gweld, just... Ah! Nice. yeah. Diolch, Chris. Diolch yn fawr am y tip. Cyngor da i ni Fi'n fyna. helpu os rwy'n fi'n seiffio yn y ffordd iawn. Yeah. Nice. Oh my gosh. Rhythm da efo timings. Na ti ddim. Oh no. Fi'n gobeithio chi'n mynd i gweld gwahaniaeth mewn cenhedlaeth. Ddim cenhedlaeth, ni dal yn yr un cenhedlaeth, but, you know, o ran oedran, a fi di arfer gyda gemau fwy tebyg i hwn. Oh, Jesus, mae hwn yn... We're fine. Arfer yw mam pob meistrolaeth. Ti'n gwybod beth yw hwnna'n meddwl? Beth? Mae fe fel arfer, os ti'n cadw ymlaen mynd, dyna... Beth yw e? Persistence is the mother of all virtues. Y fath na beth yw e. Diolch fawr. O, da iawn, Chris. Dim problem, dwedodd e. Fantastic. Diolch am y dilyn. Dy fam. Fantastic. Am enw. Dy fam. Oh my god, rwy'n edrych y ffordd mae'n cywir eto. So gallu ni aileirio hwnna i dweud diolch i dy fam am dilyn. Yeah. Ti'n flipo fe nôl arno fe. Oh god. Ah, help, yes. Woo! 16 i fynd. Oh! Yn y galed. I fi. No! Ti'n gwybod beth, bydd e'n nice. Ti'n gwybod stream diwetha pan o'n ni chwarae Humans Fall Flat a o'ch chi'n chwerthin pan o'n ni methu dringo fyny yr creigiau yna? Yeah. Yeah? Yeah, hyn yw'r un peth, no. Yeah. Na, ti ddim yn neud yn gwael. Mae just yn cymryd amser i ddod i arfer gyda'r strwythur. Oh no! Pam mae fi'n neidio pryd o'n i? Yeah.
Oh! Woo, health! Ti angen hwnna. Mae dyn fan'na. Rwy'n ddim yn gweld fe. Oh. Rwy'n ar y ladder. Right, so fe'n fel safety fel. Die. No! Oh, come on. Damn. No! Dinistrolwr wedi ei ddinistrio. Try to throw and look at. Nid un yn pedwar of Just rhywle i gyd. F gan Ripty G eto. Tiod, mae sgiatan a Ripty G nawr really yn ripo mewn i ti, gall ti dweud Owain. Jeez. Come on, boy. Ti'n gadw dy hun lawr, ti'n gadw fi lawr, ti'n gadw dy deulu lawr. Come on. No! Ti'n well na hwn. Na. Come on, come on, come on. Mae di trwy dyn nhw i'r analog stick. Oh, god, dyma ni. Instead o'r rwy'n dyn nhw i'r the keypad. Okay. Mae'r fe ddim yn helpu. Na, jyst yn rhedeg mewn i'r blimin laser beams, neu laser balls. Mae hwnna ddim yn swnio'n iawn. Laser balls. Peli laser. Peli tan. Great balls of fire! Oh. Thing yw, achos dwi'n gwylio ti nawr trwy Twitch, mae yna tipyn bach o gwahaniaeth. So fi'n cael ymateb ti, yn meddwl, mae'n mynd i marw eto. Fine, mae gen i dau life ar ôl. Ooh. Dyma ni. Right, mae'n mynd i gadael y life bar peth hwnna, mae gen i un full. So... have it. Maybe we gallu yn stack o. Falle. Oh my gosh. Right. Mae'n just mynd lan, nice. Woohoo! Ah! Oh no! Yes. Un a olaf. Ah! Just aros nawr, byddwch yn amyneddgar. Yay! Cheered 1 bits, Ripty G. Hey, diolch am yr 1 bits. Diolch, Ripty G. Fantastic. Get this double wine. Ti'n nabod Ripty G? Cool. Right, nesaf. Fantastic. Ripty G. Right, bydd rhaid I ti esbonio I fi nawr Owain. Beth yw'r bits ma? So mae ar Twitch, mae pobl gallu prynu bits am arian. Like, sa'n cofio, like 100 bits am pint, rwy'n meddwl? Ydyn nhw fel 100 bits am 1 pint, fel rhywbeth fel sa'n cofio. Ac wedyn nhw gallu fel rhoi y bits I unrhyw channels nhw eisiau. Yeah. So mae fel kind of like donation peth ond fel trwy Twitch. Okay. So ti gallu fel prynu fel prynu fel 10 pint worth of bits so yn just rhoi nhw i'r fel channels ti'n hoffi a pethau fel hwnna. Ah, okay. Ydy'r... Hey, diolch am 1 bits eto RPG. Like my bitties. Ti'n gallu gweld yn cornel y stream, mae Ripty G, ond mae fe fel Benny Weired, ysgrifen, ti'n gallu gweld e?
Benny Weired. Yeah, look, edrych ar rodd uchaf. Fi ddim just neud pethau fyny, fi'n siŵr fi'n gallu gweld e. Top chwith y sgrin. Oh yeah, mae'n Benny Weired. Sorry, yeah, fi fi'n fix yna. Top bits and Benny Weired. Pawb yn Benny Weired? Oh, no. Fi ddim yn gwybod. O'n i'n meddwl, fi'n siŵr fi'n gallu gweld rhywbeth. Mae'n bach yn freaky. Set the transform up hwnna. Right. It's right dyna ni hynna'n... boom. Ydy hynna gwell? Yay! Fi'n credu fi. Yeah, dyna ni, cheery. Sorry, dyna fi. Rwy'n fi'n position o'r y words fanna cyn roedd unrhyw'n ever wedi rhoi ni bits, so rwy'n just blank. So rwy'n fi'n gwybod fel... Mae'r peth bits yma newydd i ni. Diolch RipDG am eich amynedd. Amynedd. Oh, good. Dyma ni, pause o hwnna. Nice. O, diolch am y 5 bits, CJ Roper. A diolch am 1 bits, RipDG. O, mae ganddo fe. Diolch, Chris, am hwnna. 5 bits, caredig iawn. Fantastic. Gosh, be ni'n mynd i neud gyda'r holl bits yma? Bydd ni fel Scrooge McDuck mewn Vault, jyst yn nofio mewn bits. Be? Rwy'n headfan! Ie, ti angen mynd... O, ti gyda fe. Oh, yeah! Faint o'r... Oh! You've been hacked. Faint o'r bits ydi Fredo fa? Tree humbug. Oh no! RipDG yn cheer 3 bits arall. Fantastic. Nice. Diolch yn fawr. Gosh. Humbug. In a level cool. Ti'n credu mae RipDG yn gwythio i trio cael cod am y game yma o wain? Falle. Falle. Right, oh my Digon gosh, teg. ma' hynna'n... Galed. Yeah, sut we destroy it? Oh man, nhw'n galed. LOL. O, mae James nôl, o'n i'n wyndro lle oedd e? Is ti ti bach neu rhywbeth? Na, rwy'n fi'n cael sneezing fit, so fi'n mute fy hun. O, proffesiynol iawn. Da iawn. Falle bydd yn dal os rwy'n like right land. Ah, hynny'n gwell. Rwy'n meddwl yn gallu mynd right land. Right, os... Can you weld nawr? Gynta... Ble ma... Ah, diolch am yr un bits RipDG dweud yma am y content. Oh, fantastic. RipDG. Gwych. Ble mai... Wyt ti ar Discord hefyd, James? Yeah. Credu. Okay, na I roi ti'r thing. Na I roi ti... O na, so ti'n gwybod... Os ti'n rhoi hwnna mewn i Steam nawr? Neu Steam? Stem. Steam. Ah. Ho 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 ho. Na, okay. Copy. Add game. Ydy'n Steam product neu non-Steam? Steam. Tidy. Steam, come on, James. Cadw fyny. Mae Steam yn enw, so... Ie, mae yn enw, ti'n iawn. So ni'n mynd i wneud horrible cyfieithiad o enwau. Ti'n iawn, sorry Jim. 22 seconds download. Nice. Chi'n wych. O, hwnna ddim yn gwir game. Peidiwch. Na, mae'n trash. Rwy'n ddim yn trash. Peidiwch bwlio fi. Ti angen profi hynny ni a wain, ni ddim wedi gweld unrhyw beth i ddangos bod ti'n gallu chwarae'r game. Nawr fi'n dyfaru bod ti ddim wedi gwasgu easy mode. Sut ti'n gallu checo?
Options. Beth ti'n neud yw ti'n gwasgu Alt F4. O, dwi. Ydy ti? Ydy hwnna'n fel super... Mae'n shortcut, ie. Ah. Mae'n Triforce in computer ti. I have to Triforce for computer. Cofio hwnna. You've been hacked. Oh no. Diolch, game. Ydw i gallu... Na. Ah! Mae'n symud! Be sy'n symud? Y gun hwnna. O ie. O ie, yr un o'r llawr. Oh, didums. Sioc. Mae Owain wedi marw eto. Can ffordd i marw gyda Owain Jones. Ni angen newid y teitl o'r stream i sut i ddim chwarae y gêm. Yeah. O na, mae'n good, tiod. Nhw'n cael y gwerth. Na, be byd nhw'n neud yw byd nhw'n hoffi fe achos ti'n neud yn edrych yn really anodd, so byd nhw eisiau'r challenge. Mae'r fath o gêm yma ddim yn un sy'n hawdd i chwarae. Na. Right, rwy'n mynd I just galw fe am funud. Oh my gosh, ydych. Quitter. Ceid y gig. Rwy'n edrych at fel hen fideos o'r o ni. Well, Oh yeah. Rai o fel Nadolig ble rwy'n ni'n chwarae beth di gael fe. Kinetic dance, Star yeah, Wars. the No Clerics way. was so good. Oh god. O ti a dy frawd, o'n ffantastic. Beth oedd e? It's my ship. Beth oedd e? Smash it. Yeah. I'm Han Solo. I'm Han Solo. I'm Han Solo. Sorry, Tig. Right, dwi angen mynd nôl I cael yr un. O, right, ddim eisiau glanio. O, dwi gallu llaaf nhw. Yes! Ie, ti'n gallu fi'n credu. Ie, mae hwnna'n neud bywyd yn haws. Cheat. Got him. Wow. Oh, my peth fan fan'na. Really Mae'n safe I pelau. Arna ti. Yeah, dyma ni. Dyma ni. Ti'n y groove na roi ti o. Yeah. The Emperor's New Groove. Oh dear. Puns. Un o'r ffilms gweitha Disney. Beth? Be? Sorry, dwi wedi colli rhywbeth. Dwi byth wedi weld e, Ti'n so... ffilm dda? Dwi heb wedi gweld e, so... Yeah. So pam ti'n siarad am? I suppose ti'n gallu neud references am pethau ti ddim wedi gweld. Yeah. Diolch am LOL! O, I wedi... Oh no! Methu! Ma Chris wedi dweud, cheers 5 bits for that cheese move. Rwy'n good, no fair. Oh, unluckiest friend. Got friend zone with the game. Oh, I know what a dechrau. Mae'n fine, rwy'n gwybod beth I gwneud nawr. Oh no! Oh, I'm good. Good fam. Good.
Head fan nawr o. Literally. There. Oh. Stop your safety! Ti'n methu dweud hwnna mewn rhyfel o? Os rwy'n gofyn yn neis. O ie. Ceasefire, mae Owain di cael digon o cael ei ladd. Oh! I'm okay. Sure. Oh. Mae Chris wedi dweud, man, the music is annoying when you have to listen to it for 35 minutes at a time. Ooh! Gallu Oh, yeah. troi y Iawn, cerflun Chris. lawr os. Mae yn Heclo. annoying. Ni'n cael ei heckled gan y person sydd wedi creu y game. Come on nawr. Ah! Oeddi hwn yn Bydd ddim yn gadael ni neud eto. Ah. Nice. Get him. Yeah. Mae'n hoffi'r fel y design o'r enemies. Yeah. Rwy'n mynd lan a gwneud y section hyn. O! O! Un munud. Ydy... Fi ddim yn credu mae'r dilynwyr newydd thing yn gweithio. Dilynwyr newydd. O! Achos cofio wnaeth dy fam subscribio i ni? Neu dilyn ni? hwn yn... O YouTube? YouTube? Na, fi ddim yn siŵr. O na, ni ddim ar fi. No, so nhw yn... Fi'n siŵr oedd dy rhywun wedi just... Gallwn ni edrych trwy chat nawr, bydd e'n dweud bydd e? O ie, pam ni hwnna ddim diolch deal. Rwan. Ah. Hmm. Odd. Mae yn... Text transformation... Weird. Oh well. Mae ddim yn... Ah! Mae fod i dweud yr un... Mae'n weird bod yn methu editor fe. O, ni wedi rhywbryd arall pethau ni. Dim problem. Mae'n rhoi gweddill yn gweithio. Dim problem. Rwy'n arfer gweithio, rwy'n meddwl. Yeah. Oh. Yes. Come on, dod lan. Come on. Come get me. Come on, if you... Mynd lan a lawr yr ysgol a neud e saethu yr un pryd. Dyna sut o'n i wedi neud e. Neu mae'n mynd i cymryd eisiau i ti aros. Ah! Dyna ti. I'm okay. Ah! Lan mewn i fe. O, rhaid mynd lawr fyna. Ti'n meddwl sy'n ffynnu, pan o'n i'n gallu testio'r os oedd y cyfieithiad yn gweithio neu beidio, o'n i'n gallu just gwasgu cut i gorffen y lefel. Yeah. Obviously, dyw hwnna ddim yn hwyl achos thing, ond yeah. Fi'n teimlo bydd e'n nice os bydde ti'n gallu neud y stage yma. Na, mae'n fine, edrych bod bron wedi gorffen e. Yeah, ti bron. Sure, Yeah. sure, yeah. Sure, yeah. Wedi smash o Course. fel ar fel tro cyntaf fi. Dwi'n. Yeah. Ddim yn ôl Steam account ti. Un olaf, ble? O, dwi wedi miso'r un rhywle. Oh, ho, ho. Green Ah, un jack. hwnna, roedd hwnna.
test. Oh, We're gonna need a cheese move out. oh, I need a cheese move. Couse. Dirty. Dirty. Hooray! Hooray, Owain! Woo! Clear! Not clear. Come on, James. Oh, they're for clear. Na, mae ddim yn clear. Clear. Yna, C-O-I-A. Clear. Na, ddim clear. Paid. Ti'n gwybod beth? Fi wedi bod yn treulio oriau dros y diwrnodau diwethaf yn testo'r gêm yma. So pam ti'n dweud rhywbeth fel yna, rhan o fi'n mynd, beth? Fel yna. But fi'n gwybod o ti just ddim yn darllen yn gywir. Yeah. We're just gwybod ti'n methu darllen. Yeah. Dwi'n special. Mae'n iawn, mae lle i bawb ar y sianel yma. Oh. Hell yeah, skills. Ble? Stop bully o, please. Brilliant. Mae'n cael bully hunt yn sy'n ydy. Yeah. Pwy dy fan? Bully bot. Ti angen bully bot o Discord. O na, beth yn y byd. Ah! Neidio mewn i'r Neidio mewn i fe. Oh! Ooh. Dyna ddim yn mynd yn dda. Wow. Sioc. Sut oedd fi O, gael? wan o'n i mar. Oh, ti syniad fel robot sydd wedi cael trawiad ar galon. Oh my gosh, edrych yn rhaid. Os ti'n dyco lawr Byddwn just newid lladd ei gilydd. wrth i ti lladd, We were just wedi Eden. lladd nhw. ie fi'n gwybod. Na fi'n gwybod, fi jyst yn dweud, mae fe just pro gamer tip fan hyn o, just cymryd e, okay? Pro gamer, Oh! Amlwg ddim. Oh, Ooh, hwnna. ble Nice. daeth hwnna, eh? Skills. Mae'n really anodd i commentator, chwe ni'n cael like 10 eiliad yn tu ôl. Ie, mae'n wir. Best Ond y in thing the yw, village. dyw y pobl sy'n gwylio ddim yn cael y problem hynny. Fe Na, gyd just yn me. awesome. Rhaid ni just cymryd amser i ymateb, James. Oh, Rhaid yeah. ni just fel dyleo Oh, no. ymateb ni. Recovered. Yes. Na, mae'n dal live ar y peth fi, so... It's gone, but Ie, it's gone, but. ie, fi, nawr mae'n i mynd. Nawr mae'n mynd, ie. Beth yn un yn un. Jump! Dwi angen saethu'r peth. Jump! Chwimpo lawr i'r gwaelod. Gweld beth sy'n digwydd. Oh! Ie, mae'n ffain os ti'n Oh! gwybod lawr. Lol. Oh, sioc! O, mae'n wedi marwyd. A pinball thing. Right, note to self. Peidiwch gwneud hwnna eto. Wnaethoch chi fethu ni. Ie, yeah, mae hwnna'n wir. Actually. Daliwch ati, Clara. Yn dweud? Good. Clara. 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 O. Rip Howard. DG, wyt ti'n rhan o Discord ni? Mae hwnna'n cwestiwn mawr. Os na, mynwch gyda ni ar ein Discord. A wedyn, gallwn ni ddanfon os chi'n ennill Woo! allwedd ar gyfer y gêm. Ni allu danfon. Yn y cwestiwn da, sut ni'n mynd i gallu rhoi... Mae na... O na, rwy'n anghofio am rhain. Mae na ffordd i gwneud giveaways ar y stream amps, ond sy'n cofio. Sut? When in doubt, Google. Oh, come on. Mae'n button. Rip DG yn Great. dweud na.
Yn bottom dweud add giveaway mewn Streamlabs. Add giveaway, ie? We. No. Can I join? Dwi'n dod fewn. Newydd, no. Cool. Exclamation mark Discord. Ydy'r Discord thing... O, dyna ti, da iawn. Ti'n gallu giveaway i'r custom items neu stuff yn y merch store? Na, ni ddim efo'r Streamlabs merch store, dim fwy. Na, ni wedi swapio fe Garach yn neud yr custom items. Fel, Ond, fi'n credu bydd e'n eitha cool i gael pobl yn rhan o'n Discord ni anyway. Achos ni'n gallu gael nhw gwybod yn haws pryd mae stuff yn digwydd a os nhw eisiau chwarae ar y stream a stuff fel yna. So, you know. Falle, mae'n ffordd dda. Os ni'n neud fel keys a allweddi game a stuff, ni'n neud e trwy direct message trwy Discord. Yeah, but sut ni'n mynd i ennill? Sut ni'n dewis pwy? Oh, I see, yeah. Dyna'r pwynt, yeah. Well, yeah. Fi wedi gweld rai pobl yn neud like strange, like Wheel of Fortune kind of styly things a nhw'n mynd, a fi bach fel, mae hwn fod yn gaming channel, pam chi wedi troi e mewn i rhyw fath o game show? Seriously, fi'n gweld rai yn nhw, fi fel, what? Ond, yeah, fi ddim quite yn siŵr. Quiz? Pawb yn hoffi quiz? Na. Gofyn obscure questions. Fel person... Ond dyna thing, maen nhw just yn mynd i googlo fe. So Well, mae quizzes yn obsolete. Ond fel y person cyntaf, fastest googler. Fastest finger on the buzzer. Chris Tarrant. Fi gallu fel neidio mewn i. Bad idea. Oh no! We're hwnna'n... Oh, actually, we're hwnna'n okay. Dim ond. Yn tai neu dau? Oh no! Dwi di marw eto. Oh, na. And Lucas. Wel nawr normal, rhi siwr ar like easy. Fi ddim yn judge o ti. Bad if... Oh, na, ddim eisiau mynd ar hwnna. Oops. Hi. Na, ddim yn bit yna. Oh. Dun, dun, dun. Oh, mae wal fan. Got him. Ah, got him. Mae'n dweud, hot tip, you can hang in the air when firing, might be handy trying to get past those lasers. Oh, okay. So chi'n gallu arafu wrth i chi cwmpo trwy gwasgu saethu. Yeah. So yeah. Unwaith ti'n lladd y person, ti'n gallu cael... I learned. Ti'n gwybod beth sy'n ar Sky Movies ar hyn o bryd? Detective Pikachu. Yeah. Oedd fy mab yn hapus iawn gyda hwnna. Fi i'w gweld e. Na fi. Beth o ti mae Stephen wedi? Yeah. Oedd e probably yn y queue gyntaf i'r cinema. Ie, mi roed ni'n meddwl am syniad am giveaways. Josh, ti gyda unrhyw syniadau? Pam bydd rhywun yn rhoi reswm neu fel cystadleuaeth neu rhywbeth?
bron, Kyler. Oh yeah, so neud y trick yna. Yeah. Oh. Yeah, dyna fe. Yay. Oh. Bron? No. Oh, yeah, alright, yes. Right, chance all I've now. Right, chance all I've. Mae Yay! goffa fi o'r sîn ewch draw. Yay! A scene in Austin Powers. I only ask for sharks with freaking laser beams on their head. Yeah. You've got lost powers either. Beth? No! Right, lockdown. Locked. Syniad, tiwod, cyfle perffaith I ti gwylio Austin Powers. Na, dwi'n gwylio... Gallu ti dweud hwnna am unrhyw beth, gallu ti? Fi byth di gweld Godfather series, un o nhw. Na fi. Oh, there we go. Ond dwi'n excited iawn fod Peaky Blinders Season 5 yna Netflix mis yma. Yeah. O, fi di clywed bod Killing Eve nôl. Ie, yn credu. Heb gweld hwnna, i fe. Ti ddim? Oh, right. Okay. Fair enough. Ond wedi bod yn da iawn, yn clywed. Yeah, mae'n da. Beth yw'r un arall? Fi'n eitha hoffi Better Call Saul. Mae hwnna... O'r Breaking Bad spin-off. Yeah. Dwi'n cael unpopular opinion. Dwi ddim Gosh. hoffi Breaking Bad. Beth? Ti ddim? Oh, rwy'n 50 gweld it, so... Na, Mae'n ddim hoffi. amazing. Pai gwrando ar... Na. Pai gwrando ar James. Mae Breaking Bad yn masterpiece. Oh, mae'n just more boring. What? Oh, Ah. wait, a giveaway. Dyma ni gallu create a giveaway. Told you. Right, timer enabled, duration 30 minutes. Permission everyone? Yeah. Enter No. prize. Keys. Steam key. Then go to Destructivator. Yeah, Ramel. Yeah, Destructivator 2. Right. Non-subscriber bonus tickets. What? Take cost. Such a bit later. Good lucky. £20. Oh. We'll just wait. Ticket cost 1 or 0. Okay, add. Okay, apparently. Start giveaway. I have no idea beth sut mae hwnna'n gweithio. Okay. Tidy. Sut i pobl- Is Destructor 2 key raffle has started for viewers. Use raffle to enter the raffle. Ah, cool. So Awesome. ni wedi creu raffle ar ein stream. Hwnna'n hilarious. Oh, fantastic. So guys, croeso i'r raffle. Chi'n gallu ennill teddy bear, jam, pot o jam, neu barth o torth o bara brith. A joke, byddech chi'n gallu ennill y game os chi'n cymryd rhan yn y raffle. Yeah. Sa'n siŵr sut ti'n... Oh, exclamation mark raffle. Well, yeah, paid ti cymryd rhan. Oh, na, fi. I can only hit... Oh, brilliant. My Chris wedi, sorry, I only enter meat raffles. Yeah. Ni ddim gyda ham mawr. The steak. Oh, bydd steak yn nice. Oh, yeah. Sgatan. Oh, fantastic. Mae sgatan wedi gyda un tocyn. So far mae fe'n siawns da out of fe. Wait a sec, ydy yn treat... Faint o... Beth yw'r duration? Pryd nhw'n gallu neud y tan? Ni gallu end of it rhyw pryd. Oh, okay. Wel, nawn ni ddim end o fe tan. Ti o beth, ni'n mynd i torri fe yn hanner ydyn ni y stream yma, so Gallu creu- i fi chwarae. Ni gallu creu fwy na un raffle ar ôl un. Oh, brilliant. So, yeah, okay. O, mae Rip TG yn cael un ticket. Ooh. O. Ooh, a cyffro.
Ww. O, beth o hwnna? Rwy'n hoffi yna, nhw wedi modifio un o'r emotes a roi sunglasses yn yna. Oh, nice. Wow. Nice GG. Cool. O'r mae pobl gallu fel... Oh my god. Cael fel channel points gan fel just participator yn y channel fel gan... Oh, amazing. Oh, ma' hwnna'n cool. Siarad a popeth, wedyn nhw gallu fel gwario'r points am pethau fel customisio un o'r emotes ni am 24 awr rwy'n meddwl. Nice. Rwy heb di edrych mewn i fe lot. Ni'n gallu fel creu custom ones neu rhywbeth hefyd. Yeah. Wel, dyna ni. O, yw hwnna ar ochr fyna? Activity feed. Okay. Active mods. So, roll up, raffle on Chwarae. Rip-DG a Sgiatan yn barod. CG Roper wedi creu'r game, so fe'n mynd i ymuno ar raffle. Mae fe wedi roi'r keys i ni roi allan, so sim lot o pwynt fyna. Faint ni cael i gwneud y raffles? Wel, beth o'n i'n meddwl, gallwn ni wneud cwbl nawr a wedyn cwbl yn y ail hanner. Oh, come on! Rwy'n hwn yn poor form gan fi. Yes. Diolch, James. Gwan, dyna beth oedd boi o Cynnal a Chadw wedi dweud, Gwan. Dy fam yn rhan o raffle hefyd, nice i gwybod. Nice. Wee. Fantastic. 3. Come on, mae 7 ohonoch chi'n gwylio. Fi'n gwybod chi eisiau copio'r game yma. Gweld os chi'n gallu gwneud yn well na Owain, mae'n werth e. Fantastic. Am y soundtrack ei hun, tio, jyst i cael hwn, wrth i chi wneud eich gwaith catref neu gwaith chi angen wneud, tio, cael y cerddoriaeth yma yn y cefndir, mae'n rhoi rhyw fath o egni i chi, fi'n credu. Got him! Got him. James Bruce. Oh! Ah. Yes! You've been hacked! Okay. Oh. Oh, come on, Ravine. O, Westworld nôl ymlaen. Westworld? Dyna series arall. Yes. Sorry, am rhyw reswm, Ravine meddwl rwy'n ti'n dweud Waterworld. Oh, god. What yn ffilm dda? Oh, Kevin Costner. Mae'n fel Weird Shark Man. Waterworld. Nes ti ddweud bod Waterworld yn ffilm dda? Hell yeah! Ie, mae'n fi'n hoffi fe. Ydy? Waterworld Yeah. amazing. Sometimes. You guys. Oh! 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 God, no, come on, leave like... Oh Lol. my gosh. Wel, ti'n gwneud bit hyn already? Yeah, Ravine Maru. Ah! Shock. God. Oh, mae ti'n gadw e fynd. Pa controller ti'n chwarae hwn ar? Oh? Xbox, okay. Mae'n un... Xbox 1. Yeah. Mae'n un Phantom Magenta. Oh, Ooh. oh, mae'n lush. Mae'n edrych fel grape. Oh, Okay. Thanos' Schlock. Okay. Gormod o gwybod, eh? Oh dear. Wel, dwi'n hapus gyda PS4 un fi ar gyfer wedyn. Dwi'n hapus efo'r mouse and keyboard. Yeah!
ti di cael chwarae un ti? James? Ie, dwi heb launch fe eto. Alright, fair enough. O, fi yn- Clear! Clear! Flippin' heck, This ma' is hwnna'n an ma' hwnna'n animal, obviously paid Hwn wain yn o edrych fel James. A, fel No, capital A. clear, ddim clear A. There's ddim clear A, clear. Yn clear. Na, ddim clear. Hwn yn clearly A. Yeah, rr am Rodri. Jesus. Na, mae'n A am Anwen. Na. Clear. Clear. Diolch am y 20 bits. Oh, diolch yn fawr, Chris. Nice. Right, so mae 3 pobl wedi enter a raffle so far. Roll up, roll up. Pimp, fi'n credu falle nawn ni... Roi y timer Beth- fel 2 awr, so probably un nesaf. Credu dylwn ni roi ail tweet allan ar trodawn neu rhywbeth. Fi jyst yn teimlo bod pobl jyst falle Ie. wedi ynghlwio. Falle ni gall roi mewn y tweet bod giveaway. Oh ie, syniad da. Syniad da, fi'n hoffi hwnna. Fi'n roi mewn y stream title hefyd. Actually, os fi'n roi'r actual... let me think. Beth y ffordd gorau i wneud iddo? Neud retweet a wedyn yn y comments roi hwnna, neu just roi tweet newydd sbon. Ti'n mynd i wneud o, Theo? Na, ti gallu. Fi'n gallu wneud e, ond beth ti'n meddwl? Wneud tweet newydd? Yes. A just roi'r holl pobl oedd ni wedi... roi mewn e. Sorry, mae gen i Okay. fi custom. Ti gyda Okay. custom beth? Custom. Custom. Dim custom. Custom? Custom. O, fi eisiau hwnna. Ti allu virtually roi rai fi. Beth yw'r cacen? Dyna beth fi eisiau gwybod. Ha? Mae'n raspberry, like, muffin. Ooh, Dwi'n Wow. stick them in a mic. Christ. Fi'n gysau, ti'n gwybod pam ti'n copy a paste o'r holl pobl, pam mae fe'n neud e mewn fel llinell, vertical. Mae'n annoying. A ti angen wedyn i safio digits. Un wrth un, roi nhw mewn, squasho nhw lan. First world problems, eh, guys? Yeah. Oh dear. Oh, yeah. Oh, mae'n galed. Oh! Right. See, right. Hwnna. When we're down, Oh, oh mae rhain mor galed. So Twitch.tv /YnChwarae. A wedyn Gwobrau? Na. Raffle. Raffle'n swnio'n eitha weak though, ie. Fi'n meddwl am gi fi pan fi'n dweud raffle. Just giveaway. Beth yw giveaway yn Gymraeg? Roi ffwrdd. Roi ffwrdd yn swnio'n lame hefyd. Yeah, just roi Fel- giveaway. Just, Yn swnio fel ti gyda puppy a ti'n rhoi ei ffwrdd. just dweud. Give away! Fi'n just dweud, just, I don't know, just Giveaway. dweud giveaway neu rhywbeth. Giveaway gemau. Oh! Gemau Oh my gosh. ennill. Na roi giveaway gemau I ennill ar y stream. Yeah. Nawr. Mewn caps, ia? Nawr! No! Oh! Oh no!
Wow. Sit na byd! Hwnnw'n galed! Give away. Okay. Ti dal yn colli o. Ah! Felly Oh, clywed- boom, look clywed at fyny. that. Hey, mae pryfyn space. Fi ddim yn hoffi dweud gair enw fe ar-line, ond yn dweud noswaith dda, Pryfyn mate. space. Hey, Noswaith Um, dda. in space. Wyt ti'n gallu, os ti eisiau ymuno gyda raffle, mae raffle, os ti'n rhoi y cyfle i ti ennill y gêm mae Owain yn chwarae nawr, sef Dinistrolwr 2, Destructivator 2. Unlwcus, buddy. Gweld ti yna? Yeah. So just rhoi, beth nhw angen rhoi? Exclamation raffle, a chi'n gallu bod yn rhan o raffle. Roll up, roll up. Yay, ti'n rhan o'r raffle. Fantastic. Oh! Rwy'n fi'n gwasgu jump yn Hey. neud safety. A mae Refugee yn neud gwyneb trist iawn. O, Shamrock Nof, diolch am subscribio i Twitch Prime. Fantastic. Wedi tan ysgrifio. Dylwn ni wneud hwn o wain fel y thing. Os mae hwnna'n werth wneud. Oh, fantastic. Diolch, Shamrock Nof. Hwnna'n wych. Wel, ti'n Ah. ail subscriber ni. Wy, wy, wy. Ers i ni gael affiliate, mae pethau just... joke. Ond diolch yn fawr Shamrock yn of. Os chi eisiau ymuno gyda raffle, just rhoi y bychnod raffle. Y bychnod raffle. A chi'n gallu ymuno gyda raffle. Cyfle i ennill y gêm yma, sef Destructivator 2. Oh yes, good. Finally. So, exclamation raffle. I bod yn rhan o raffle i ennill y gêm. Mae Owain yn hollol pant at y gêm yma, ond triau gorau, so peidiwch â bod yn gas. Ni Good. gas. Gafodd ei eni yn lot rhy hwyr ar gyfer y fath ma o gêm i bod yn ddad fe, you know? So just Chwarae gods. gods, yeah, mae gods yn wahanol. Mae fe'n, mae fe'n debyg o ran mae fe gyda, ond mae gods fwy o 16-bit. Yeah, true. Destructivator 2. O, yr un cyntaf. Oh, die down the roads, a Destructivator. Didn't you hear? Destructivator 2. Bydd os ei gallu neud y background ar gyfer un Cymraeg, fydd e? Beth? 2. Oh, sorry. 2. Na mae'n joke, fel, 2. dwi'n meddwl. Ydy e? Oh, 2 is in Dau is in 2. theme, O dau. fel, hwnna'n 2 fel na, ti'n slafio fel? No. Na, ni. Oh my god, it's confusing now. Dwi'n fel hwnna. Destructivator. Oh, die down the road, he's a Destructivator. Right. And Morgan's thing has gone really small, why? Oh gosh. Mae di Morgan mor fach. Oh yeah, pam fi shrinko? Ti'n gwybod mae'n edrych fel? Yeah, rwy'n Fi... Oh, na wedi mynd yn Oh. fawr eto. Ti'n gwybod beth? Beth yw'r ffilm na, Willy Wonka and the Chocolate Factory, lle mae fe'n shrinko fel lawr? Yeah. There's definitely a glitch in the Matrix. Diolch Sgiatan am sylwi hynny. Mae'n just rwy'n defnyddio fel peth sy'n fel capture o'r camera o Skype.
Os mae'r... O'n i'n mynd I ofyn, ydy e wastad mor fach? Diolch, Tiny Pixels. Na, fi ddim arfer mor fach a hyn. Mae'n dibynnu ar mood. Mae fe'n cywas... Mae'n mynd yn llai yn dibynnu ar pa mood fi mewn. Tymherau fyddi, ie. Wp, ofalus nawr. Dwi'n dweud os mae fe'n da fi. Dwi'n mynd yn fwy. Come on nawr. Diolch ddo am sylwi. Fi'n credu, na, beth yw e, mae fe'n Skype NDI plugin, a mae hwn yn broblem. Dyw Skype ddim di trwsio to, and dyma'r un o'r ffyrdd o gael dwy person mewn llefydd gwahanol mewn i'r un stream. Os chi'n gwybod am ffordd gwell, danfona ni neges neu danfona ni e-bost yn esbonio ni achos byddwn ni'n hoffi gwybod. Ond mae ffordd yma wedi gweithio I ni'n dda yn y gorffennol yn ddiweddar. Mae fe rhywbeth I wneud gyda newid mewn bitrate. Mae Skype yn newid fel wneud resize os mae hwnna'n newid. So, paid sôn, os bydd chi stream o'r cyfrifiadur fi, bydd e'n fel yn hollol nuts. Y holl ffordd trwy. Ww! Fi'n dweud hynny am fe'n neud e. Oh dear. So yeah, ni wedi ymateb I Twitter Tiny Pixels ynglyn â gemau Cymraeg sydd yn gemau gyda fersiynau Cymraeg. Rwy'n ffyn yn troi hwnna last eiliad ola. Un fel grŵp yn chwarae I helpu annog fwy o ddatblygwyr gemau I creu fwy o gemau yn Gymraeg. A hens nes I gyfieithu'r gem yma I Chris o Pug Fugly Games I gallu cael fwy o cynnwys, I ni gallu gwneud playthroughs I gyd yn Gymraeg a ni ddim gorfod... achos mae fe mor tempting, chi'n gweld rhywbeth, mae text ar y sgrin yn enwedig fel hen retro game, a chi jyst yn eisiau darllen y text, mae fe'n naturiol. So, oedd e'n nice I gallu gael, a chi'n gallu ddim gorfod newid yn syth. Ddim fod e'n gymaint o broblem â hynny, ond... yeah. Just nice I cael nhw'n Cymraeg hefyd. Yeah, exactly. So, os chi'n nabod unrhyw datblygwyr sydd yn keen a bydd eisiau gêm nhw wedi gyfieithu'r Gymraeg neu hyd yn oed sy'n creu gêm ar y funud a sydd eisiau help I gael opsiwn Cymraeg o ran y gêm, gael ni'n gwybod achos byddwn ni'n keen iawn I gweithio gyda chi. Dicey Dungeons. Okay, fantastic. Os ti eisiau danfon fi link neu DM, neges private trwy Twitter, bydd hwnna'n good. Fi'n hapus iawn I dilyn hwnna I fyny a gweld beth ni gallu... A Tiny Pixels, os chi eisiau cyfle I ennill y gêm yma, gael ni gwybod ymuno â raffle trwy gwasgu y bychnod raffle, a wedyn bydd cyfle I chi ennill y gêm. Cool. Now, well, fi'n credu o ran mae Stephen Rule, mae fe wedi wneud, fel o'n i'n dweud, y fersiwn ffantastig na o Pokemon Coch, a fi ni wedi wneud stream o hwnna, oedd hwnna'n llawer o hwyl yn chwarae. A wedyn mae Wales Interactive wedi wneud cwpl o bethau. Peidiwch knocio dwywaith, don't knock twice. Mae'n gêm fel arswyd sydd hefyd yn VR. Oedd hwnna'n gêm dda I chwarae. A fi'n gwybod o Wales Interactive wedi gwneud master reboot hefyd. A fi ddim wedi chwarae fe, ond fi wedi clywed lot amdano fe. Fi'n credu falle mae hwnna'n un I roi ar y list. Ond ie. Oh my gosh. Mae prosiect Steam, so mae hwn ar PC. Gobeithio bod gyda chi PC sgiatan neu...
Fi ddim yn credu mae fe'n drwm iawn o ran CPU a beth chi angus. Fi'n credu gall hwn chwarae ar ran fwyaf o PC eitha basic. Beth ti'n meddwl o? Probably. Yeah. O edrych ar fel y type o game yw e. O, hyn yn mynd i bod yn... Right. So yeah, os chi ddim o i... Ooh. Wel, hyn yn situation really drwg nawr. Pam? Rwy'n stuck. Na, beth ti angen neud? Rwy'n methu neud Oh, lan yeah. fyna. Unig ffordd fi'n gallu mynd lawr yw'r ladder. A nhw'n absolutely Yeah, so ti'n mynd lawr a seithio'r un pryd. A wedyn mynd nôl lan. Ti jyst angen neud amseru. Rwy'n na 3 ar ôl. O 4 ar nhw. Ah. Ah! Collwr! Edrych, Fatima'n cael go a ti o cymorth te. Collwr. Diolch. Diolch, Fatima. Na, mae'n rhan o'r game. So, Yeah, rwy'n... Ma' hwnna- Alright, okay, good. That's the in-joke heddiw, bod fi'n gweiddi stuff o'r game. A ma Owain yn meddwl bod rhywun yn abuso fe o'r stream. So, yeah. Ti yw'r gorau, yeah. Sorry, fi'n bod yn mewn i'r game hefyd achos fi wedi cyfieithu fe. Sorry os mae hwn yn mynd yn diflas i chi, ond mae'n really cyffroes i fi, so... Fi ysgrifennu. Achos oedd un bit, bydd Chris di roi lot o ryddid i ddweud os chi eisiau dweud fel neges ein eich hun, fel pob look neu anlwcus a pethau, chi'n gallu neud e. So oedd cwpl o pethau, a ni fel, mae hwn yn cyfle gwych i roi fel, ti'n gwybod fel idiomau, fel dyfel donk a stuff. A ni fel, mae rhaid i fi cael hwnna mewn. So nes i roi un, cyntaf i'r felyn, caf saethu. Cos why not? Ti ddim yn mynd i cael cyfle arall i wneud e. Ond, yeah. So yeah, os chi ddim wedi cael cyfle i ymuno gyda'r i bod yn rhan o'r raffle, just roi y bychnod raffle, #raffle, a bydd cyfle chi ennill copi o'r game. Fi fel broken record yma. Mae'n plug ar control. Yeah, okay. Mae hwn yn cwestiwn i bawb sy'n gwylio. Os byddech chi yn gallu cyfieithu unrhyw gêm sy'n erioed wedi cael ei greu erioed, 2 erioed fanna, pa gêm i'r Gymraeg, pa gêm bydde fe? Bydden ni'n rhoi gêm allwedd ci ar gyfer y gêm gorau ni'n cytuno ar rhwng fi, James a Owain. So mae Kieran wedi rhoi Skyrim probs. Okay. Digon teg. Mae fe'n fel stori cryf, so... Ond... Okay. Mae hwnna'n cynnig cyntaf. Yeah, bydd na... Goat Simulator. Brilliant. Hey, ble mae'r text yn hwnna? Oes na text yn Goat Simulator? Mae fe jyst yn gafr yn redig o gwmpas. Surely does na ddim lot o cyfieithu fanna. Gallwn ni cyfieithu hwnna'n hawr. Chwarae. Level. Brackets Cymraeg. Yeah, na, fi ddim bod. Okay. Skyrim, Goat Sim, beth arall? Unrhyw cynigion eraill. Os bydde cyfle ydych chi cyfieithu unrhyw gêm i'r Gymraeg, a gall hwn bod yn gen nawr neu retro game, gall bod yn unrhyw gêm fideo sy'n erioed wedi bodoli. Gan ni gwybod. A nawn ni pleidleisio a pigo rhywun a bydd nhw'n ennill gêm, a copi o'r gêm yma.
O ti'n gwybod beth, o'n i'n meddwl, ti'n gwybod y pop-up merch store na nawr? Ydy hwnna dal yn... Os ti'n clicio i hwnna, ydy yn mynd i'r link newydd, neu na? Ie, o dan y stream, ti'n methu clico'r pop-up hwnna ddo. O, dan y stream. Cool. I was just curious. Come on guys, beth chi'n meddwl? Pa game byddwch chi eisiau gweld yn Gymraeg? GTA 5, ffantastig. Fi'n hoffi hwnna llawer. Bydd hwnna'n epic game i chwarae yn Gymraeg. Beth ti'n meddwl o? GTA 5. Trevor! Beth ti'n gwneud? Hwnna'n clas, achos gallu ti cael, gwahanol grwpiau o gwahanol ardaloedd yng Nghymru. San Andreas yn dda hefyd, yes. Mae rhaid dweud, mae fe wedi gwella ar Sgwtsim. No offence Giatan, ond mae GTA 5 a San Andreas yn dda. O'n i'n hoffi Skyrim, ond... Yeah. I suppose... Fi'n credu bydd e'n nice I chwarae game Roblox. Oof! Cymraeg. Wel, fi'n credu bydd yn gret, fi wastad wedi dweud bydd yn gret I creu fel online RPG lle chi'n gallu lefelo lan a fe gyd yn Cymraeg a chi gyd yn gallu siarad mewn I headsets a siarad fel y cymeriad a mae'r fel bydd yn digital puppet kind of thing i'r cymeriad so bydd gyda chi fel avatar o'ch chi hun on yn y byd on yn siarad Cymraeg. Bydd hwnna'n epic, come on. A bydd chi gallu cael fel... Beth yw'r game poblogaidd fel na? Naeth y gai dweud Leroy! Was it? Jenkins. Beth yw'r game? Is that WoW or League or something? O, falle. League of Legends neu Club WoW. Penguin. Club Penguin, no, it's too soon. Too soon, bro. A nod, yeah? Bin Weevils? Come on, mae rhaid chi esbonio I fi ddim yn deall y reference. Personal message fe. Bin Weevils, roedd yn fel, like, kind of like Club Penguin, on ever like weird, like, bugs. Okay. When strange. Are they in dal Oeddent... Oh my god, my hun. Oh no, my dal Fortnite. Dy fam yn dweud Fortnite. Nice. Ond is there ddim lot o siarad a fel text yn Fortnite anyway. Surely. Nah. Ond I suppose o ran fel masses a mwyafrif sy'n chwarae, bydd hwnna'n cael mwy o effaith, ond o ran stori, so ti'n mynd I cael lot o ddefnydd... Mae Minecraft mewn Cymraeg already. Oes, yeah, mae'n wir. Ac mae'r game bmng.drive. Ydy e? Wel, rwy'n yr unig person sy'n registered ar y Welsh Translation Group am hwnna. Alright. Am fel 4 blynedd, ac rwy wedi translate o 4 gair o'r game. Oh, come on, o, ti'n methu dweud hwnna then. Ti angen neud ei gyd. Join our team, please. Wyt ti'n gallu. Oh, ond fi'n hoffi'r hwnna fel challenge I unrhyw un sy'n gwylio sydd eisiau bod yn rhan o pobl sydd eisiau cyfieithu gemau a wedyn ni'n mynd atyn nhw, ni'n gweithio arno fe a ni'n gallu dechrau gweld gwahaniaeth a neud rhywbeth achos mi'n siŵr bydd pobl a diddordeb bod yn rhan o fe. Tiwod, oedd e wedi cymryd fi probably dweud nawr o dechrau cysylltu gyda wel, naeth Chris roi'r thing mas a nes I cael cyswllt trwy rhywun arall ond dim ond tua 8 wythnos yn ôl gafon ni'r sgwrs I gyfieithu'r gêm yma. So, you know, a ti yn sôn am rhywbeth fel I testo fe a popeth, rhywbeth fel 10 awr a cyfieithu fe, ond os ti'n meddwl amdano fe, mae 10 awr
o'r oriau sy'n mae pobl yn mynd i chwarae fe, mae'n werth e. Just, gobeithio. Os ni'n gallu rhoi rhyw fath o fel portfolio gyda'i gilydd gemau wedi cyfieithu, a wedyn falle gallwn ni denu mwy o datblygwyr. Falle bydd nhw'n neud eu hunain, a ma' hwnna'n ffantastig, ond os nhw eisiau help, achos be chi ddim eisiau chwaith yw pobl yn defnyddio Google Translate. Yeah, exactly. Achos mae hwnna'n mynd i roi enw drwg wedyn i think, mae Shamrock yn of wedi dweud Fallout 3. A mae Ripty G wedi dweud Scar Air. Scar Air? Don't get it. No. Sky? Sky... Fi ddim yn deall. Fallout 3 yn un da hefyd. Beth yw e? Fallout 3 yn un da. Fallout 3. Okay. So, os ni'n mynd i wneud run-through... Right, 1 munud arall i pobl meddwl am ei syniad olaf, neu Batman Cymraeg. Yeah. Dyna'n eitha epic, actually. Rwy'n actually chwarae trwy... Arkham Arkham Asylum? Currently. Yes. Yes. Ond pwy bydd gwneud y voice-overs, though? Bydd hyn fel just subtitles? Neu ni'n siarad am... Fi'n credu go all out, you know. Cer amdani. Achos y pwynt yw, mae lot o dalent yn Nghymru. Mae just so neb wedi meddwl i roi yr holl talent i game fideo i greu rhywbeth o safon. Pwy bydd fel voice Batman tech yn Cymraeg? Mae Kieran wedi dweud mae fairies yn Cymraeg yn barod. Fairies? Mae ni no Cooney yn cael potential. Nice. A fairies, be rhaid fi edrych hwnna, funny, mae hwnna'n un o'n i ddim yn ymwybodol o. Fairies. Game? Okay. Free online games for girls. She just wedi Sorry. Google o Fi ddim yn credu fi ar y wefan cywir, Kieran. Fi'n gwybod be fi'n gwylio fan hyn. Bydd Red Dead Redemption yn dda. Na, mae fairies o fewn Nino Cooney yn cael... Oh, right, sorry. Okay, good. Peidiwch a roi hwnna mewn I Google, achos chi ddim yn gwybod beth chi'n mynd I cael. Okay. A mae'r fairies o fewn Nino Cooney yn cael pobl... Oh, ffantastig. Ond efe just enwau Cymraeg yw e. Neu ydyn nhw'n actually... Na, Red Dead Redemption yn un really cool. Allwn ni dechrau fel cowboy yn siarad Cymraeg. Bydd yna'n cool. Okay. So... yes, I mawr. Right, fi'n credu mae'n amser I ni tynnu raffle o wain. Mae'n cwrs mae'n 1, 2, 3, 4, 5 pobl wedi... 5 pobl, right, cyfle olaf nawr os chi'n gwasgu y bychnod raffle. Too late. Chi'n gallu ymuno... too late. Too late. God, sorry. Alright. Bydd un arall wedyn. Pick winner. Neither. Dy fam. Classic. Nice. Dy fam. So, ydw i'n... Dy fam? Wehey, mae'n hapus. Ydw i'n gallu neud neges personol trwy... Beth yw'r ffordd gorau o fi roi ei fe nawr? Os ti'n gwasgu ei enw... Fi gallu negesio fe, ydw I? Nothing like whisper, ydy e? Say, what? Mod, so fi'n clicio... Click your enw fe, a wedyn click... Oh, here we go. Okay. So, be fi ddim eisiau neud yw roi e... Click your enw ar I bawb. A wedyn gwasgu whisper. Cyn yr pwynt Na, mae'n dweud bloc dy fam, mod dy fam,
add friend, gift a sub, pop out. Wait a sec. Anthony i fi, di fi'n Anthony. Okay. Users in chat. No. Whisper. Quick whisper. Dyna ni. So bydd hwnna just yn mynd i fe nawr, ie? Ie. Os ti wedi gwasgu whisper. Ie. Dyna ti, dy fam. Joio'r gêm. Diolch am cymryd rhan yn y raffle. Nawr, drosodd i yr ail thing, right? Yr ail cystadleuaeth. Ni'n mynd i penderfynu. Neu ni'n mynd i cael bach fwy o amser cyn neud e. Bit meddwl. Achos mae'n eitha da i roi bach o amser i bobl meddwl yn fwy o beth bydd y gêm gorau i gael ei gyfieithu i'r Gymraeg. Mae rhaid dda wedi dod ymlaen. Beth yw sgar air? Fi ddim yn gwybod. Lle mae rhywun angen esbonio hwnna i ni? So, okay, nawn ni wneud rundown gyflym. Skyrim. Goat Simulator. Golden Scar. Ydy hwnna gêm? Don't know. Oh, peth o Fortnite, ie. GTA 5. San Andreas. Roblox. Club Penguin. World of Warcraft. Bin Weevils. Fortnite. Batman. Nino Kuni. Box. Oh, okay. Yeah. There we go. So, allan o nhw, be ni'n meddwl? Oh, wait a sec, oedd rhywun di dweud Red Dead Redemption o'n nhw? Ie. Yeah. Allan o nhw. Sa'n Roblox. siŵr o gallai Goat meddwl... Simulator. Shab Jones. James Good Simulator. He's just... Oh, Portal, ie, bydd hwn yn gêm gwych. Oh yeah, Portal. Beth? Portal. Yeah. Ti'n beth fi'n hoffi am y ffaith Portal yw, actually, bydd dim ond angen un voice-over artist. Portal yw'r un ble mae'r robot yn just siarad i ti, yfe? Ie. Yes. Wel, yn yr un cyntaf, ie. GLaDOS. Half-Life 2, oh my god, nhw'n gwella nawr. Mae Ripty G ar hyn o bryd gyda'r Helo, Jordan. awgrymiadau gorau. Helo, Gordon. Ah! Hwna gyd fi'n Helo, angen gwneud ydy am Half-Life. Ah! Oh! yeah. Kieran yn cytuno fi'n credu. Portal fi'n tueddu at. Achos mae rhaid meddwl realistic o ran pwy... Os ti'n gallu mynd at cwmni mawr a roi ar y plat i nhw, a fel, ti'n fel elevator pitch i nhw a dweud, okay, dyma syniad. Fi'n credu gallu ti gael un Banjo-Kazooie. Yeah. Oh my god, Conker's Bad Fur Day. Ah. Hwnna'n clas. Gyda fel, achos mae... James, beth oedd hi'n ffefryn ti? Probably Portal. Portal. Beth amdano ti, o? Rwy'n meddwl... Either... Wel, y hoff Portal fi yw Portal 2. So... Probably Yeah. o'r list hwnna. Okay, wel, o'n i'n mynd i dweud Portal, so Ripty G ti di ennill yr... achos fi'n credu mae hwnna'n un game gallai dychmygu, a so fe'n... Byddwn ni ddim yn dweud bod e'n mynd i bod yn rhy anodd chwaith. Wel, realistically, fi'n credu, yeah. So, Ripty G,
da iawn ti. Ti'n ennill y game Destructivator 2. Na i just cael y code i ti. Oh. Right, so if you need hwnna. Quick Whisper. Dyna ti. Joia. Fantastic. Eisiau fi dechrau raffle eto? Yeah, go on. Bydd yna bawb yn gydradd, eh? Wow, ni'n mynd yn eitha ddwys nawr gyda dywediadau. Wow. Mae'n awr nawr. Yr awr, ni'n meddwl yn fwy dyfrifol am bethau am bywyd. Dwi'n credu yna chi. Paid, hwnna'n mistake. Okay. Ah! Get him. So, 50 halfway wneud Yes! Ah! Does dim gwaith yfory. Hallelujah! Rwy'n fi'n completely anghofio! Ah! Yes! Yeah! Well, the lockdown yn cael ei extended. No. Wel, rwy'n gweithio o adre fydw i nawr. Ti'n dal cael gwaith. Beth ti'n galw fe? Oh, bank holiday! Gwyl bank. Gwyl bank. Ah, rwy'n fi'n completely anghofio am hwnna. Ah, yes! Rwy'n hapus Yeah. nawr. Wel, Rwy'n mynd i gofyn. Dwi'n really gobeithio bod y boss i ti ddim yn gweld hwnna. wel os ma fe, cofio subscriber, boss Owain. A cyfle i chi y bychnod raffle i gael copi o Destructivator. Brilliant. Yeah, i rein o chi sydd ddim di ennill y gêm yn barod, os chi eisiau gwasgu bychnod raffle eto, bydd ail gyfle i chi ennill y gêm to. Man. Chi yma ta Os beth. rwyf ti'n enter y raffle tro diwetha, bydd ti'n dal mewn e nawr. Oh, right. Oh, fantastic. Mae'n just for continuation. Ond ydy yn fel eliminator... Rwy'n meddwl, mae'n dangos fel ar y top nawr yn gwyrf, so hopefully. Yeah. Oops, Okay. rwy'n just symud y... Ei, dim ond 7 i ffwrdd o 100 dylunwyr o. Ma' hwnna'n peth. Ma' hwnna'n eitha cool yn dweud. So just... Rwy'n gweld ar YouTube, mae gen ni dros 200. Sut? Ble nhw wedi dod o? Ble? Ar YouTube. Really? Yeah, edrych ar y... Mae gen ni 211 ar YouTube. Like be? O, mae hwnna wedi mynd lan yn eitha gyflym achos... No, we're heb di sylweddoli nhw'n mynd lan. Wow. Oh, awesome. Oh! Dim ond teimlo fel doi rwy'n rhoi allan y Chris T i'r 100 subscriber. Ie, fi'n gwybod. Ti'n beth, oedd hwnna'n eitha thing achos oedd John o Esports Wales, oedd fe oedd y canfyd person a dath i Philly Fest. So oedd hwnna'n fel... A edrych ar fan hyn, mae'n dweud dechreuon ni Awst y 5 ar 2016. Yeah, hwnna'n nuts ydi e. Mae'n nuts, yn dwi e? Chocolate Flippin' Sunday, heck. boys. Cofio hwnna. Chocolate Sunday? Yeah, River Session Oh, gyda. yeah. Rwy'n ni'n book allan Wetherspoons. Neu rhywbeth. Ie, yn y cas newydd. Yeah. A just... Yng nghanol un o'r fel recordings fideos, naeth y menu oedd yn fel gweini, naeth i rhaid Chocolate Sunday boys, a oedd hwnna wedi dod draw yn un o'r fideos, so ni wedi cadw fe mewn, a dyna oedd teitl y fideo oedd Chocolate Sunday Tetris. Yeah. Pam oedd ni'n book allan blymyn Wetherspoons? Basically, na, beth oedd e, o'n i'n keen i Thomas bod yn rhan o fel y thing, a
o'n i eisiau gwneud fel un yn ardal fi, un ardal Thomas, ond yn y diwedd o'n i wedi gweithio mas, os o'n i'n mynd i gael y kit cywir a'r PC pwerus ar ôl wneud y PC build, o'n i ddim yn ymarferol i symud nôl ymlaen. So dyna pam wnaethon ni gael y sesiynau yn swyddfa yn Aberbargoed, ond nid yng Nghasnewydd. Ond chwarae teg i Thomas, mae fe wedi dod draw i pob tro mae fe wedi gallu. Ac llongyfarchiadau i Thomas, mae gwraig wedi cael bachgen bach, Osian. So dyna pam dwi ddim ar stream heddiw, achos mae fe siŵr o fod ddim yn cael unrhyw cwsg o gwbl yn edrych ar ôl ei mab newydd. Mae cwpl o fel pythefnos oed. Na, actually, dim ond cwpl o ddyddiau oed yw e. Felly llongyfarchiadau i fe. Right, dyma'r diwedd o'r lefel hyn nawr. Dwi jyst angen destroy holl Ryan. Okay. No! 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 Oh! Yes! Dwi'n meddwl mae Owain. Rwy'n meddwl rwy'n marw a gadael whole Campus? controller. Achos mae yna 10 eiliad o lag rhwng ni'n gweld ac ymateb ti. Mae Chris wedi rhoi 5 bit i ni. Oh man, rwy'n hwnna mor agos. Rwy'n literally mewn y canol hwnna, rwy'n meddwl rwy'n marw, so rwy'n rhoi y controller lawr. O'n sylweddoli, rwy heb di marw. And I was like, oh no, die ar ôl. Oh, brilliant. Oh, canol fi. Cool. Croeso. Diolch am cynnig dda ar gyfer portal. Diolch am y bit. Oedd hwnna'n... fi'n credu... Tiod, bydd yn... y peth yw, fi'n credu, os ni'n dechrau gyda datblygwyr gemau annibynnol o Gymru falle i ddechrau, a just cael nhw i ddechrau meddwl i creu gemau indie fel hwn, gem wych fel hyn yn Gymraeg. Fi'n credu gobeithio bydd cymuned yna gyd yn dilyn, a bydden nhw'n ni'n gallu gweld mwy o gemau cool retro indie fel hyn, ond yn Gymraeg. Tack for spelling. Di rhywun di bod ar Google Translate eto. Beth ti yna'n golygu? Fi ddim yn gwybod. As long as mae ddim yn rhyw fath o thing, chi mor rhoi mewn i Google a mae'n troi mewn i rhyw virus ac yn lladd popeth, mae'n ffain. Neu'r tipyn bach yn fel Norwyeg neu rhywbeth. Nether Dutch. Tack for spell is Swedish, yeah. Yeah? Let me copy the well, maybe right click. O ie, falle. Nice. Beth? Oh, ffantastig, da iawn. Yn siarad Swedeg hefyd. Thanks for the games. Na beth mae'n golygu. Ah! Nice. Ffantastig. Wel, yn wych. Mwy o aml ieithrwydd a mwy o stuff sy'n cael ei creu mewn ieithoedd gwahanol. Dyna'r... Mae fe'n ei gymaint o wahaniaeth, achos mae rhan fwyaf o bobl ddim yn cael digon o defnydd yn neud pethau maen nhw'n joio yn neud. Yn y iaith. Swedish o? Just, ti'n byw fan'na, neu? One cwestiwn da. Achos mae... beth yw e? Sean oedd e'n rhan... Oedd e ar y stream y diwrnod o'r blaen, a mae fe'n byw yn yr Almaen. A mae fe o Powys yn reiddiol, ond mae fe'n rhugl yn Almaeneg. So ni'n denu lot o bobl sy'n amlieithog. A mae'n neis cael cyfle i siarad gyda chi ar y stream.
really eisiau mynd I Sweden. Oh! Ie, nhw yw'r unig gwlad sydd wedi stopio fel wneud yr lockdown nawr, fi'n credu. Ydyn? Ie, maen nhw wedi dechrau mynd nôl I normal. Wel, sa'n gwybod os maen nhw'n bosib, ond dyna, nhw wedi fel llacio'r fel nhw'n gallu mynd mas a pethau. O, mae lefel hyn yn galed. Ie, mae'n edrych yn galed. Oedd hyn yn classic shmups, shoot 'em ups level, lle, ie, gallwch chi wneud. Come on, credwch, calon. Oh! Ie, os chi'n nabod unrhyw un sydd yn y diwydiant gemau ddo, neu gyda unrhyw cyswllt gyda unrhyw, dablygwyr gemau, gan ni gwybod achos ni wedi wneud link gyda Prifysgol De Cymru sydd gyda cwrs datblygu gemau, a maen nhw wedi dechrau creu fersiynau Cymraeg. Siarad Cymraeg. Pervin Space yn gallu siarad Cymraeg a Norwyeg. Nice. Bynnec, ni fel y EU fan hyn, ni gyda pawb o bob gwlad gwahanol, mae'n ffantastig. Mae fy ffrind fi o'r UN, sorry, o'n i'n meddwl ddim EU. UN, fel United Nations, so mae'n lot o... anyway. Sorry, beth ti'n dweud Owain? Un o'r ffrind... Oh, come on! Un o'r ffrinds gorau fi o uni yn... O we. Ydy? Ie. Mae fi yn mynd I fod I fynd allan I cwrdd fe mewn pasg hyn. Yeah, oh gosh. Yeah. Wel, oedd tycynnau dy fi mynd I Baku I gweld Game Cymru Euros, game cyntaf pêl-droed Euros, so, you know, mae hwnna nawr blwyddyn nesaf yn lle. A mae un o ffrindiau gorau fi sy'n byw yn Llundain, mae fe wedi trysto fe I sorto mas popeth a gobeithio bydd e'n gallu cael yr un fath o deal, ond gyda am y flwyddyn canlynol. Ie. Achos, you know, mae just... mae'n ofnadwy. Oh, man. Ah, come on! A mae Sgat yn siarad Saesneg hefyd. Fair play. Right, tig. Dyna ni. Yna, tair eithog. Pervin Space a Sgiatan. Awesome. Dwi'n tair eithog, ond Sbaeneg yw'r traduddiaeth gen I. Mae fy ngwraig o Fecsico, felly mae'n helpu I gallu siarad Sbaeneg. I deall pan mae'n grac. Na, joc. Wyt ti'n siarad lot te yn y tîm? Ie, pob dydd. Dim ond os fi ddim wedi wneud jobs rownd y tŷ. Na, joc. Na, actually mae'n gweithio fel rhywun sy'n gofalu am pobl. Beth yw e? Gweithiwr cymorth, support worker. So mae newydd dod adre o shift 15 awr. So os bydd unrhyw fath o llanast wedi cael ei gadael I hi dod nôl I, bydd rhaid I fi literally cloi y drws yna. Bydd I fel un o'r zombies yn zombie ffilm yna, trio scratcher at y drws I trio lladd fi. Yeah. Fi'n portreadu fy ngwraig yn rili dda, fi'n gwybod, fi'n ymwybodol o hyn. Oh god. Ah, no! Oh.
Ie, mae cwestiwn arall gyda ni i chi yw os bydd na fel online multiplayer game hoffech chi chwarae gyda ni fel ar y stream neu ni gallu trefnu wneud e just fel cystadleuaeth neu rhywbeth, pa game byddech chi eisiau wneud? Achos ni'n keen i wneud fel gemau cymunedol lle ni'n gyd gallu neidio ar disc... Club Penguin. Ni gyd yn neidio ar yr un Discord audio neu beth bynnag a gyd yn gallu sgwrsio a chwarae game. Ni wedi gwneud lot o hynny yn ddiweddar a mae'n lot o hwyl a gyda just y voice chat so fe angen lot o fel... Does ddim lot o fuss really i wneud e. Ie, ond... chwarae... beth am fel groups mewn PUBG neu rhywbeth? Ie, sy'n ffantastig. Fi'n hoffi'r syniad. Dyna'n awesome. PUBG. Nos da, Chris. Diolch am y gemau a diolch am Destructivator 2. Mae wedi bod yn llawer o hwyl chwarae a fi'n edrych ymlaen at chwarae ail rhan cyn bo hir. A mae rhyw ffantastig, felly diolch yn fawr. Gobeithio bydd lot o bobl yn prynu gêm yma achos fi'n credu mae fe'n gêm gwych i chwarae. Fi'n hoffi'r style, yr artwork yn wych a cerddoriaeth yn ffantastig hefyd, so diolch yn fawr a nos da. So Chris yw'r datblygydd y gêm yma. Mae fe'n one-man machine mewn ffordd achos just cwmni fe, dim ond fe sy'n gwneud popeth. So, ie. Chi'n gweld, i gallu gwneud hwn i gyd ei hunain. Mae'n job, mae'n gampwaith, really. Ydy. Yeah. So os syniadau gyda chi ynglyn â fath o fel group plays neu gemau, so PUBG oedd Owain di dweud, oes na gemau tebyg chi'n credu bydd yn good laugh i ni wneud fel streamer, byddech chi'n hapus i bod yn rhan o'r stream hefyd? Mae'n cwestiwn arall. Neu, gallen ni bod ar y stream yn siarad y pethau, a gallen ni chwarae yn erbyn grŵp o chi. Viewers versus streamer. Yeah, exactly, fydd yna'n hwyl. Chi'n probably yn gwneud wwpio ni achos mae Owain yn hoffi'r gemau tactegol fel PUBG, Call of Duty, y type yna. Fi'n hollol rubbish at fe, ond fi'n gwell ar gemau fel y 2D platformers. So fi'n joio nhw mwy ar retro games. Ond, dyna sy'n neud bywyd yn diddorol yw e. Mae pawb gyda sgiliau gwahanol a weithiau mae'n good laugh just i neidio ar a just chwaraeing. So, Fortnite, mae dy fam yn cynnig. I suppose chi'n gallu chwarae mewn fel trios a pethau i ti? Gyda hwnna? Gallwn ni squads mewn. Squads? Yn Fortnite? Yeah. Okay, mae hwnna'n rhywbeth gallwn ni edrych mewn i, Fortnite. PUBG. Beth am na bawb yn gydradd? Mae hwnna'n epic dywediad. Mae'n basically yn dweud mae pawb yn mynd i marw rhyw dydd a dyna sydd lefel sydd yn eitha bleak, really. Ond, yeah. Stipyn bach. Fortnite. Yn amlwg mae Rocket League, gallwn ni chwarae 3v3s Rocket League. Sgiatan ddim yn gallu fforddio PUBG. Okay. Ni gallu chwarae'r un rhif hwnna, beth fi... Am ddim, just... Mae Fortnite yn rhif. Beth ydy'n Activision? Ydy'n Activision? Is Activision even around? Activision sy'n ei Crash Bandicoot. O, y hen rhan. EA, sorry, yr un EA. Oh, Apex Legends. Yeah. Ie, gallwn ni wneud... Nos da, RipDG. Nos da, diolch am y bits. Diolch. A, joio'r game. A gweld chi yn y stream nesa. Gobeithio. Pob hwyl.
Yeah, Apex Legends, Fortnite, Rocket League. Beth am fel y rai yna fi byth di trio, ond apparently ddim yn anodd I set o lan yw League of Legends. Ydych chi wedi chwarae hwnna? Na, sa'n Na. really hoffi... Ydy nhw'n re-grindy? Yeah. Okay, fair enough. Fi'n credu mae angen gêm sydd ddim gorfod treulio oriau a oriau I just dechrau. Okay. Dwi'n gallu chwarae Minecraft. Minecraft? Gallwn ni. Dwi'n gael fel Spleef Arenas ar... Mae probably dal servers ar Minecraft sy'n gwneud fel Hunger Games. Cofio Hunger Games servers ar Minecraft? Oh, yeah. Oh, well, nhw'n dda, the Hunger Yeah. Games as. Ni'n creu Spleef server, fel Spleef sy'n fi na. Yeah, really. Okay. Okay. Rhaid I fi gofyn fy mab am tips sut I chwarae Minecraft yn gywir ddo, ond that's fine. Bydd dal yn laugh, sydd. Chwarae. Fydd survival glad am chi gyd am Minecraft yn hilarious. Yeah, probably, Kieran. Probably. Bydd e fel War Thunder diwrnod o'r blaen, lle oedd James a Owain yn gwybod be o'n nhw'n neud, ond fi'n hollol rubbish, a ddim yn gwybod, ond, ie, oedd e dal yn hwyl I gael chat a chwarae, ond os chi eisiau kamikaze fel person I gallu just cymryd, you know, strap dynamite I fe, redig mewn, then, yeah, falle. O, fi'n gallu gwneud o pryd mae'r Nether update yn dod allan y falle. Yeah. Okay. Fydd hwnna'n cool. Ni, like... Ni'n update o'r nether eto. Well, yeah, mae nhw wedi adio biomes a popeth i'r Nether. Wow! Biomes a mods, yeah, mae actual point I mynd i'r Nether nawr. Oh my gosh, ti'n gwybod beth? Naeth mab fi dysgu sut I mynd i'r Nether a lladd y draig, a naeth e'n neud fideo arno fe, a mae fe ar-lein. Mae'r O'n i'n draig mewn Yeah. different dimension. Yeah, on- Dimension. Yeah, o'n i'n impressed. Achos naeth e dysgu hwnna ar ben ei hunain, oedd e'n nago fi I ymchwilio fe am ages sut ydw i'n neud e. Achos es I a fe un o'r Minecraft workshops, right? A naeth un o'r kids eraill oedd yn fel gwybod beth oedd e'n neud e. So am fel mis, oedd e just yn nago fi sut dwi'n neud e. Ti'n gallu edrych lan ar YouTube. So yn y diwedd, naeth e ffeindio rhyw link ar YouTube, neud e hunain a creu fideo yn Gymraeg am sut I gorffen a lladd y draig, a ni fel, fair play. Awesome. So rhan o fi, yeah, by rhaid I fi gofyn fy mab sut I chwarae Minecraft yn gywir achos fydd e'n fwy o help. So yeah, so falle, bydd ni gallu gwneud fel... Yeah, bydd hwnna really fun. Gwneud, like, survival play neu rhywbeth, neu quick... Beth fi'n hoffi am, games ni gallu just gallu gwahodd pawb sy'n gwylio mewn. Ydy hwnna'n bosib? Yeah, bydd ni angen ffeindio rhywsut I host o'r server ar-lein. Okay. Ti di wneud rhywbeth fel yna o'r blaen ddo? Dim ar big scale, ond fel pedwar person, ond hwnna'n fel But I suppose os mae dwi nawr, mae 9 person yn gwylio ar hyn o Bydd bryd. gallu defnyddio Minecraft Realms, probably. Okay. Ond hwnna'n tianio fel talu o fee I host o. Beth yw'r ffi? Dim clem. Cos- Mae... Minecraft Realms... What's it called? Hwnna'n Bedrock, ddim eisiau Bedrock, eisiau Java Edition. Give me Java. There's Java. Oh, Minecraft Java Realms work. No, ble mae priests. Hidden mewn American.
I suppose dyna beth sy'n nice am Minecraft though yw bod e'n completely cross-platform ar bopeth. Dim ond Bedrock Edition. Oh, okay. Windows 10 Edition Realms am ddim. Ooh. Wedi gallu trio hwnna ta. Mae gen i Bedrock ar Xbox One hefyd, anyway. Bedrock's the Ti'n gwbod- inferior version. Ydy e? Na, ma'n un peth. Oh, okay. Fi ddim yn gyda clem, you know, literally, I was rhaid I fi Wel, prynu mae fe ar ddim yn gyfer original. workshop, a ni fel, okay, whatever. The Java version is the original version, ond mae'r Bedrock version yw'r un sy'n cross-platform. Okay. Ond mae gen i cape ar y character fi ar un Java. Oh, go. The Minecon 2012 cape. Oh, I'm ready with the Minecon. Brag, much. Oh, God. Ond, Okay. Ond mae ddim yn dangos ar y Bedrock Edition, so sy'n really upsetting. Mae dim ond show lan ar y Java Edition. Cry every time. Tiwod beth, oedd na ar y hen Xbox 360, a version of Minecraft, oedd na fel tumble, glide a games fel na, fel mini-games and battle. Yeah. O'n i'n joio nhw mwy na just creative. Ond unwaith ti'n neud update, o ti ddim yn gallu chwarae nhw, ond achos oedd dy fi hen Xbox 360 version, o chi methu updateio bellach, oedd e'n eitha nice achos o'n i'n gallu mynd nôl i'r gemau, o'n i'n dangos rai o'r kids, a nhw bach fel, beth yw hwnna? A nhw fel, o'n i fel, mae just yn hen version. O'n nhw gyd eisiau chwarae'r hen fel Bedrock yw'r un lle mae multiplayer am ddim. Windows 10 Edition Realms am ddim. Yeah, but fi gallu set o lan server am ddim. Mae gen i rwy'n web developer, mae gen i Microsoft developer license, so rwy'n cael fel $150 ar y rhif am Azure, Microsoft Azure. So Right. fi gallu set o lan server ar Microsoft Azure gan dynnu free credits. Wel, mae lan i Ond- ti, beth bynnag, fi ddim eisiau ti mynd mas o boced i neud e, you know? Na, mae'n free Just- credits, but fi ddim yn talu rhywbeth. Okay, wel, dim ond os wyt ti ddim yn mynd i defnyddio fe ar gyfer rhywbeth gwell, ond fi jyst yn meddwl, chi'ch dau di chwarae Minecraft lot o'r blaen anyway, so ma' hwnna'n fine. Rwy dim ond wedi chwarae'r Java Edition, rwy byth wedi chwarae Bedrock. Mae gen i Okay. Bedrock, ond rwy'n cael ei'n rhif. Rwy'n prynu Minecraft fel cyn sy'n deud rwy'n Mojang, like, here you go, have it free. Okay. Oh, no! Ond rwy byth wedi really chwarae'r un hwnna. Mae'n probably yr un peth, though. Just no cape. Ti'n rhaid i gadael y cape yna mynd, you know? Salty. Mae'n hut yn gadael i chi hostio server Java Edition am ddim. Nice. Mae Kieran wedi dweud, mae hwnna'n ffantastig. Hosting service ta. Siwr o fod, mae'n hut. Bydd rhaid ni edrych mewn i fe. Diolch, Kira. Yeah, mae ti droi. Nice. Amazing. Well, fun fact, mae'r un Bedrock Edition wedi cael ei ysgrifennu mewn C#, rwy'n meddwl. And yeah, let me just fact check. Written in, oh no, C++. Oh god, I was wrong. Ah! I was Oh wrong. my No, God, gwylio pawb yn gadael y stream nawr achos ti'n gael wrong. popeth yn anghywir, Jesus. Obviously C++, jeez. Yeah, pan fi'n yeah. Deal. See, mae'n good i fact check o cyn ti'n dweud rhywbeth, be mae'r ôl. Amateur hour, God! Nah, joke.
Oh my god, beth yn y byd. Fi'n mynd i bod yn solid. God. Ah! No! No, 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 no. Fi'n hoffi'r floaty mechanic yna. Yeah. Mae'n atgoffa fi o Rayman Legends tipyn bach. Os ti'n gallu neud ar hwnna. Chi'n Nice. arwr i fi. Diolch, Iawn. Sian. Sian yn cynnal a chadw arfau. Ie. Yeah. Tio beth, o'n i'n siarad gyda Chris a oedd hwnna i gyd yn Saesneg ar y gwaelod. A o'n i bach fel, achos ni'n trio cyfieithu fe, pob tro ni'n gweld e, o'n i bach fel, oh, mae'n pity. So, munud olaf, o'n i bach fel, dam fona nhw i gyd ato fi a na i gyfieithu fe, achos bydd fi'n gwybod yn chwarae fe drosodd a throsodd, bydde hwnna wedi mynd ar nerfau fi. Fi wedi mynd o holl cyfieithu popeth, ond oedd y notes yna, oedd nhw gyd fydde, beth yw e, fel canol a charw, maintenance, armory maintenance. Wel, o'n i just ddim yn gallu gadle, ond ie. Yeah. So, os ti'n gallu gweld bags mawr o dan llygaid fi, achos fi wedi bod yn obsessive am gyfieithu'r gêm yma, dyma reswm. Oh god. Pa'n amser o fe'n cymryd i cyfieithu'r gêm? Wel, be nes i, o'n i'n neud e gyda'r hwyr, so fi'n credu wneud... Os ti'n adio fyny'r holl oriau o gyfieithu plus playtest o fe, bydden ni'n dweud probably 10 awr Nice. i gyd. Yeah. Ond be ti'n ffeindio gyda'r proses yw weithiau, tiad, mae fe human error hefyd, weithiau mae Chris wedi rhoi pethau mewn i fe, a mae fe wedi cam-typio fe, so chi angen dweud, just, na, nid hwnna yw e, ond hwn. So bod ti wedi neud y bit chi wedi sorto, mae dal lle, mae'r testo'n holl bwysig, achos gall be chi wedi cyfieithu cael ei camgymryd am rhywbeth arall. Thing arall oedd yn tricky oedd yn Gymraeg, obviously, ni gyda'r tos dros y llythrennau. Yeah. So, i fe, oedd rhaid i fe creu'r tos yna. A, tiwod, ychwanegu pethau extra. Ond na, dweud y gwir, gweld hwn ar y stream a, tiwod, oedd e bendant yn werth e. Ond, gobeithio daw fwy o pethau fel hyn nawr o'r stream yma. A bydd datblygwyr eraill a diddod. O leia fi'n gallu dangos nhw hwn. A dweud, wel, dyma nes i ar gyfer Pug Fugly Games. Os chi eisiau rhywbeth tebyg, gael ni gwybod a ni gallu trafod. So... Ond dwi'n teimlo fel mae fe'n maes sy'n cael ei anghofio. So mae gymaint o arian yn mynd mewn i fel S4C a gyfer fel teledu. Ond mae'r diwydiant gemau werth loads mwy na diwydiant TV a ffilm. A mae diwydiant gemau fideo yn werth mwy na diwydiant ffilm, teledu a cerddoriaeth i gyd gyda'i gilydd. Yeah. Ond eto, does na ddim buddsoddiad sylweddol wedi cael ei wneud. Mae Wales Interactive, chwarae teg, maen nhw wedi cael eu lleoli yn Pen y Bont, a mae ambell i gêm maen nhw wedi creu. Ni wedi chwarae nhw, cofio peidio cnocio dwy waith, a oedd e'n gret.
Ond mae hwnna'n un mewn lot o gemau. So dim really lot... Tia, fi ddim yn teimlo mae digon o buddsoddiad yn cael ei ddigwydd. A gobeithio... Wel, na i dal drio i gwthio pethau. Falle dechrau gyda datblygwyr llai annibyniol o Gymru yw'r ffordd fel y platfform gyntaf i wneud e. Ie. Achos es i Eurogamer Expo, wel, ydys ti lan hefyd, a oedd Rebellion Games sy'n neud fel Sniper Elite. O'n i'n siarad gyda rhywun o nhw, a mae wastad fel, danfonas, ti'n e-bostio rhywun arall, ond ti yn teimlo trwy siarad i rhywun mewn fel, mewn digwyddiad fel yna, chi'n cael fwy o gyswllt, achos ti'n gallu gweld rhywun yn llygaid nhw os nhw just yn mynd i anghofio. Whereas, os ti'n cael chat gyda nhw fyna, danfon e-bost arall i nhw, mae fwy o siawns o creu rhywbeth. Ie, wel fi fy'n pob amser yn haws efo indie developers na'r fel cwmnioedd mawr. Fel Ubisoft cwmnioedd neu mawr rhywbeth. yn just edrych ar y bottom line Ydy, mae popeth yn arian, mae popeth yn arian. Ti'n hyd gyda rai bach. Dyna'r sgwrs nes i gyda lot o rai annibynnol bach, mae nhw'n dweud, fi ddim yn gweld y pwynt. Mae llai na biliwn o siaradwyr Cymraeg. So fe'n mynd i helpu fi, does na ddim barchnad yna. So ti'n brwydro yn erbyn yr agwedd yna weithiau. Ond, you know... Ie, ac hefyd falle fi mewn... Ie, fel gemau ddim wedi cael eu creu i bod yn dwyieithog. Fel pwynt mor difficult i fynd on i converto fe. Wel, y pwynt yw, os nhw'n gallu cael meddwl agored cyn dechrau, right? So, dweud nawr nhw yn stage development lle maen nhw'n nhw gyda'r syniad, a so nhw quite with dechrau. Un i fynd! Rwy'n fi'n cael e! Yes! Beth? Clear! Sut oedd fi'n gwneud hwnna? Rwy'n ffordd yn... Fi ddim yn gwybod, glitch in the Matrix, fi ddim yn deall hwnna o gwbl. What? Sut oedd fi'n gwneud hwnna? Ah, yes. I'll take it. Rwy'n mynd i cymryd e. Beth mae fel un hain yn glitcho dros y hain arall? Wait, rwy wedi marw, ond wedyn roedd yr un arall wedi... Yr un olaf wedi marw, just ar edrych, mae'r un methu yn tu ôl y clir. Ie, fi gallu gweld e, tu ôl. Mae hwnna... Mae rhaid fi cael chat gyda Chris am hwnna. Mae'n dda ddo, achos ni wedi recordio fe. Ti'n gwybod pam ti gyda... Mae rhyw bug di digwydd, a ti ddim gyda tystiolaeth, a ti'n trio dweud wrth rhywun, na, naeth y digwydd, a nhw fel, right, ti ddim di gwasgu'r botwm cywir. Mae hwnna digwydd gyda Move, pan o'n i'n datblygu hwnna. Oedd glitch arno fe, lle oedd e'n neud yr actual full screen mynd yn rhy fawr. Right. A ni trio sbonio, nhw bach fel, fi ddim yn gwybod beth ti'n siarad am. A ni bach fel, wel, pam ti'n mynd mewn i'r fersiwn Cymraeg, oedd e just yn mynd yn rhy fawr. Ond erbyn hyn, fi'n credu, fi wedi chwarae fe cwbl o ddwrnodau yn ôl, a oedd ddim problem o gwbl. Falle dyna un nawn ni wneud fel fideo rhywbryd hefyd, jyst i ddangos bod yna game eraill, a oedd e'n dda i gweithio gyda Artegwch. Ond ie. Right, ti di trio lefel na, just gwasgu X a gweld beth sy'n... Ie, rwy'n ar lefel nesaf. Yay. So, rwy'n meddwl beth sydd wedi digwydd hwnna, fi'n llafr un olaf, ac marw ar yr un pryd. Class. Oh, god. Oh, my headset beeping around with me. Peth gweithaf efo wireless pethau yn rhedeg allan o battery mor... Ie, fi'n cysau hwnna hefyd. Ti'n methu... Fi'n caru wifrau. Fi just yn... Fi'n obsessed. Ti o beth, nes i prynu gwifren... Wel, nes i prynu adapters a cables yw bywyd fi. Nes i prynu adapter... Nos da sgiatan.
Nos da, diolch am gwylio stream efo ni. A croeso am y gêm, diolch am cymryd rhan a nawn ni gweld chi yn y stream nesa. Beth yn dweud? Alright, so basically, nes I brynu, mae dy fi ffôn Android 9 a chi'n gallu cael USB-C to HDMI adapter things. So, basically, fi wedi bod yn lwcus, mae rhywun yn gwaith wedi rhoi... Mae pump ar un o'r lazy spas na wedi torri, o'n i'n gweld e fel nice little project I gallu trio trwsio fe a defnyddio fe. So, achos os mae ddim yn gweithio, mae dal fel pwll nofio yn dyw e. Mae'n eitha cool. So, ond tu fas nawr, fi wedi rhoi ar stand fel teledu. Yeah. So, fi wedi rhoi y lazy spa ma mewn glasshouse ni, achos ni gyda glasshouse eitha mawr. So, yeah, o'n i'n meddwl, mae dy fi Netflix ar ffôn fi a unlimited data plan ar ffôn fi. So, be fi'n mynd I wneud yw defnyddio'r USB-C adapter to HDMI I gwylio Netflix pan fi yn y hot tub. Yeah. Dyna yw cynllun ar hyn o bryd. So, yeah. Fi cymryd dod heddiw. O'n i'n gobeithio bydd y Sky Go, ond mae Sky Go gyda special restrictions I chi ddim gallu neud hwnna, ond Netflix ddim, so mae digon ar Netflix I cadw fi fynd yn y hot tub. Ond fi wedi ordro, sy'n galw fe'n impeller, y thing sy'n troi yn y pump, sy'n tynnu'r dŵr, ond apparently mae fe'n dod nôl mewn stoc ar y 13th, a wedyn probably mynd I cyrraedd diwedd y mis. So, gawn ni weld. Os fi ddim yn gallu trwsio fe, probably just yn mynd I prynu un gwahanol. Nawr fi'n gwybod bod e'n lot o hwyl a nhw'n werth e. Fi wedi bod yn 50-50 am y lazy spas ma, achos o'n I bach fel nhw probably mynd I torri, bad quality, ond na, fi'n credu ar gyfer y haf, mae'n mynd I bod yn lot o hwyl. A ffaith, os fi'n cael e yn y glasshouse, os fi'n cymryd y cover drosodd, bydd e mor boeth, bydd e'n actually cadw'r dŵr yn twym. Yeah. So, Yeah. Oh no! Come on. Oh. Dalwch ati! Oh, come on. Come on. Ti di curo un byd eto? I don't know. Don't know. Na. When our beat A ti ddim di cyrraedd fel wneud boss level eto? Fi'n credu bydd hwnna'n falle amser da I ni falle swapio y stream drosodd. Falle, yeah. Os ti eisiau. Nes ti'n joio, ti yn y groove fan'na, ti'n gallu mynd yn hwyr achos ti eisiau. Dim ots da fi. Dim gwaith gyda ti, Fori. Man. Fair enough. Ah! It's fine, no fine. James, ti troi fyny ar most random points. Dwi'n gwybod wyt ti dal yno. James y lwrciwr. Yeah, dwi'n creeping yn y cefnder. So, ti eisiau gwneud y giveaway arall hwnna nawr? Ie, gall ni. Mae'n sa'n siŵr os mae pawb dal mewn y stream. Ie, siŵr fod. O, os nhw'n cael ticket, ti gallu,
Whisperer, you know? Neu message hwnna. Yeah, just gallu message nhw. Right, we're mynd I close our entries. Dun dun dun. Ei, ti'n credu... Perv in space. Llongyfarchiadau. Wedi ennill ci. Woo! Mae ar ei ffordd. Perv in space. Okay. Mae'n enw ffantastig. Yeah. Right, mae ar ei ffordd. Os oes unrhyw... Pom pom pom. Llongyfarchiadau. Whisper. Sibrwd I ti. Dyna ti, Perf. Just gael fe POV, dyna. POV, yeah. Ddim eisiau dweud hwnna, actually. POV. Na, POV. Roll yr A. In space. Da iawn. Llongyfarchiadau. Cael mi gwybod os mae fe popeth di gweithio a bod e'n... I ddim di roi'r ddoi yr un allwedd mas dwy waith. Dyle fe ddim bod achos fi di cadw'r un hen wedi i'w chliwio. So yeah. Ie, llongyfarchiadau. O'n i yn hoffi'r sgwrs na o suggestions a oedd Portal yn cynnig really da. Dyna'n eitha hwyl. Oh, come on. Ah, silly. C sharp sharp, neu C minus. C minus minus. Minus minus. Dini. Oh my god. Yeah, mae hwnna'n anodd. Yeah, really just goch yn lawr fyna. Oh! Ah! Be ddanna bawb yn gydradd? Ie? Just meddwl am hwnna, oai. Oh. Gair o gallu ti. Dinistriwch bob un. A wedyn, dyna thing arall hefyd, pam ti di blino a ti'n trio cyfieithu, chi'n dechrau mynd paranoid. Felly, ar un pwynt, fel yr... yn y gorffennol, fel tens gorffennol o dinistriwch, yw dinistriwiwch, right? So, nes I gweld hwnna, achos o'n i'n flicio trwy nhw a just mynd trwy nhw gyflym. Nes I gweld hwnna'n meddwl, oh gosh, mae di roi e mewn yn anghywir, a oedd e actually yn gywir. So, lwcus, nes I ddim negeseo fe, dweud, no, ti di wneud yn wrong, achos oedd hwnna just fi ddim yn canolbwyntio, ond, yeah, mae just... Mae'n neis I gweld bod ddim things, a os oes unrhyw beth. Nos da, Kieran, hwyl fawr. Nawn ni wneud y... Wel, kind of... Nes I addo I Kieran bydden ni'n wneud rhyw fath o fel retro stream wythnos yma, ond mae hyn kind of yn, achos mae fe'n game fwy retro na game ei fel... Ie, mae fe'n retro throwback, ond yn modern, os mae'n beth synwyr. Chi'n gwybod beth fi'n meddwl? Yeah, retro modern ydy yn y gyda'r. Complete fel paradox, ond yeah. Okay. Die! Die! Get to the chopper! Un, dau.
Oh, hyn sy'n mynd yn da. Dechrau eto. Too impatient. Ie, ti angen lot o mynydd ar gyfer hen gemau fel hyn. Wel, ddim hen gem, ond y stael yma. Unrhyw beth sydd ddim gyda countdown timer, ti'n gallu cymryd gymaint o ti eisiau. Yeah. So fe'n speedrun, just... Ooh, hwnna'n anodd. Ti angen lladd o bellter, fi'n credu. Yeah. Na, dda dros ddrwg, iffer nith ddwg. Wow. What? What? Beth? Beth o'n y byd oedd hwnna? Ie, ble dath hwnna o? O, mae'n neud y weird resize thing yna eto. Yeah. Yeah! O, mae di setlo am munud. Mae jyst yn cadw pawb ar dy hun I gweld rhywbeth. Fel na. O, beth sy'n diddorol? O na, dyw'r name tags ddim yn resize so. Dim yn rhan o'r... Na, exactly, mae'n separate. Oh, come on. Dyfal donc a dir o garreg. Classic ar gyfer scenario yma. Dir o garreg. Oh! Ti o beth bydde ti'n hoffi nawr? Be? Cofio pan ni chwarae Super Mario Bros 3 ar y Wii? Blip, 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 blip. Yeah, rewind. Y Wii, yeah. Lot haws na'r ail ddechrau na. Blip, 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 blip. Gosh, mae'n just like throwing mewn I bullet hell nawr. Yeah. Bydden ni'n saethu y rai sydd yn uwchben ti fyny syth o dan nhw a symud i'r dde a chwith gyntaf mas o ffordd. OK. Just rithro. Yeah. Pa bynnag ffordd mae fe'n anodd. Try round. Credu bydd hwn yn eitha das. Ti'n gallu cyrraedd boss battle y byd cyntaf. Yeah. Oh, come on. Cos... So So fe'n gêm hawdd? Nah. Na. No, dwi ddim. Mae'n gêm anodd. Meistr pob gwaith yw ymarfer. Ydy hwnna'n helpu ti bod rhywun wedi dweud hwnna? Dim o gwbl.
Shut up! Ti yn y zone, to dros y ro. Ooh. Amser yw e fe. Come on, dangos eich pen. Dangos eich gwyneb ti. Dyna fe. Got him. Oh! Ooh. O, fan'na agos. Dau ddeg pedwar ar ôl. Oh no, so many. Fi'n gwybod. Fi'n credu os bydde ti wedi dechrau fe ar hawdd, bydde ti probably wedi gorffen y byd yma erbyn hyn. Ond, so fe'n really... Rhythm and babi. Yeah, exactly. Rwy'n chwarae ar hawdd. Na, yn union. Rwy'n 7 mlwydd oed yn gallu chwarae ar hawdd. Ti'n oedolyn, come on. Ah! Did you see that? Oh, hold on. Not on. Yeah, hwnna'n harsh. Mad though. Rage. Ooh. Rwy'n colli Ti'n fan. hofio person, though? Yeah, rwy'n cwympo. Oh, yeah. Rwy'n cwympo bant o'r platform. Ond ti dal angen nôl e, though, surely? Yeah, rwy'n mynd nôl. Get off the ladder. Okay. Oh, right. Oh, mae rhaid i ti mynd nôl. Sorry, oh, fi'n bod yn stupid. Right. Yeah, sorry. Orange. Ah. Un Fanta. Fi'n tangled. You've been tangled. Yeah, ta beth os oes na ffordd arall yn lle'r Skype plugin i wneud be ni'n wneud heno? Sa'n siwr. Sa'n gwybod am unrhyw ffordd arall. Fi wedi gweld bod ma' na app chi'n gallu cael. Yeah. Apparently mae'r un Android yn rubbish, ond mae'r fersiwn OS fel Mac yn eitha da. Yeah. Ond fi ddim yn siŵr. Fi'n curious achos mae'n... Fi'n credu bod fwy diddorol pan mae'n gweithio, yn amlwg. Fi ddim yn hoffi'r ffaith o Yeah, mae o'n. yn neud y resize thing yna, mae'n annoying. Yeah. Ma' hwnna'n just Ond oherwydd, mae hwnna'n rhywbeth so ni'n gallu helpu achos dyw Skype ddim wedi Like- trwsio hwnna. Mae'n just oherwydd y we. Yeah. Well. Come on, turn around. Turn around. Yeah. Troi round! Yes! Yeah! Carry tea! Oh.
Diolch Sia. Mae hi o'r adran cyfathrebu tech. Ti'n gwybod? Bwysig. Oh my god, I Bore don't yma oedd hi o'r comms tech. Ond... wedi cael upgrade. Oh my god, mae hwn yn boss level. Ti actually wedi cyrraedd boss level. Yes. Oh, God, diolch. oh my god. Oh! Rhaid disgwyl i fe bod yn hawdd. Sut yw fi'n avoid o'r stomps? Oh man. Yeah. Mae hwn yn boss level anodd. Oh my god. Sut na byd fi'n avoid o'r stomps nhw? Fi ddim yn gwybod, mae'n savage. Yeah. Jeez. Diolch. Fi'n credu y trick yw i teleport o un ochr i'r ochr arall. We're mapping mynd neud yn ôl mewn i nhw, ydy? Yeah. Sut? We're lawr fan hyn nawr. Neidio? We're mapping neud yn lan fyna. Oh yeah. O ie, un math ti'n lawr, ti lawr. Beth am neidio dros like a shockwave? Oh yeah, falle. Oh, bron. Mm. Oh. Oh, come on. Come on, come on. Come on, Eileen. Come on, Eileen. Yeah, pam dwi'n just aros fyna? No! Diolch neu. Dwi'n hat ti. Carfon patrol. Oh. Oh, bless. Bore yma oedd hwnna'n dweud dwi'n hot you. So, you know. Wow. Things. Pethau bychain, eh? Come on, mae hwn just yn classic Eggman scenario. Ti'n gallu neud e? Rwy'n trio! Oed ti though? Oed... Come on! Come on already! Come on! You can do it! Ah! Oh, jeez. Anger pangs. Dyfal, don't, oh. Beth yw'n dweud gyfal don't. Come on, come on. Oh, rwy'n trio mynd o dan nhw. Na paid neud hwnna. Does ddim lle o dan. Ah! Bron, rwy'n cael ei o dan hanner health. Ooh. Diogeledd gyd. Nes i gofyn, dweud beth yw gyd? A naeth i dweud, o, mae jyst yn enw o'n i yn hoffi achos oedd hwnna'n fel badi pan o'n nhw'n tyfu fyny gyda'i brawd. Yeah. Oedd e jyst yn enemy name, o'n nhw'n hoffi. A ni fel, oce, diolch byth, achos o'n i'n teimlo... O'n i'n edrych e fyny yn y geiriadur, achos mae popeth mewn caps locks fel yn y gêm yma. Mae'n confusing pan mae fe'n rhywbeth neu mae fe'n enw. Yeah. So gyd yw'r enw. Come on. So security. Yeah, we're not normal apparently. Yeah. Ddim yn yr un cae. Dyle hwnna wedi bod fel enillwr thing.
Like, not in the same league, ddim yn yr un cae, mae'n amazing. Ar hyn o bryd mae'r boss ddim yn yr un cae a ti. Fun fact, nes i tynnu oen bore yma. Tynnu oen? Tynnu oen mas, tiwad, achos oedd y mam ddim yn gallu gweithio a dafad. Oh! So rhaid i fi tynnu fe mas. Oedd e'n stuck achos oedd pennau mas gyntaf. A mae hwnna'n anodd, so... No! Almost! Sorry. Yeah. That's fine. Continue. Mae wedi byw, mae fe dal yn byw, so... Ah, good. Gan bwyll a mae'n mynd ymhell, mae'n cyngor dda i ti, Owain. Dal ddim yn defnyddio. Dau o'r, like, nhw. Ah! So mae'n gwneud dau o'r fel splash things, a wedyn un o'r, oh no, my tree splash things, yeah? Llongyfarchiadau pyrfi. Ti di ennill copi o'r gêm os chi'n edrych ar sybrwd neu i'ch whisper. Ddim y siocled. Yeah. Mae wedi dweud o boi naeth e mynd AFK am dipyn, so... Anreg neis i ddod nôl i. Yeah. Oh! Yeah. Oh, come on! Oh! Mae beth ti wedi colli yw Owain yn trio curo boss. Yeah. So, yeah. Sbwriel! Gweles ti un hwnna? Rwy'n just dweud sbwriel. Yeah. Oh, come on. Oh my god! Mae'n fel sniper right lawr arna ti, mae'n stampo. Ie, mae yn. Weles ti'r prosiect na bod nhw eisiau creu'r byd yn byd Minecraft? Nice. Yeah. Oh, quite cool. Rwy'n fi'n gweld, kind of related with Minecraft. Mae'n wedi creu that really cool Harry Potter map. I don't know. Fel one, like, really good recreational o Hogwarts a fel world Harry Potter. Ond mae'n fel whole campaign game hefyd, so ti'n just lawrlwy for a game. Mae'n dim yn gweithio mewn Jabber Edition, yr un hyn. Ac mae fel Hagrid yn like intro movie. Ac like ti angen fel mynd ar quests a popeth. Hedfan. Yeah. No way! Yeah, mae'n Oh, amazing. that's cool. Ond mae'n all mewn just map, just download a map, dim angen download a mod, so mae'n map yn fel, just gwneud ET, it's like really cool. Ydy e? Yeah. Oh, ma' hwnna'n nice. Mae PRV in Space wedi dweud mae rhaid darllen e fel y llythrennau yn unigol. PRV a bydd ti'n ffain. Gweni. Yeah. Diolch. Ie, gan ni'n gwybod os ti di... os mae'r keys ar gyfer y... O, mae wedi. O, mae wedi diolch yn fawr. Ffantastig. So mae wedi gweithio. Mae'r PRV in Space wedi cael e. So mae'n good. Cool. Oh, come on, that was so close. Ah, bron yna. But no cigar fel nhw'n dweud. Dyna beth fi'n mynd i gwneud nawr, rwy'n mynd i neidio dros the purple flames a trio shoot fe pryd fe'n gwneud hwnna. Ah, syniad da. I just try and dodge these. So mae'n dod lawr Yeah. and slam. Oh, flip it. Oh! Ti swnio tipyn bach fel dafad yn rhoi genedigaeth fan awan. Hopefully mae'n entertaining i you. Yeah, siwr fod. Gyfer y holl pobl sy'n caru defaid. Pawb am yr Cymraeg. Ffermwyr gorllewin Cymru.
A dylwn ni ddim ysdrydebu. Job dad. Mae lot fwy o ffermwyr y pob rhan o Gymru'n hoffi ddefaid, nid just gorllewin. De Dwyrain. Ardal Gwent hefyd. Ti'n beth yn ei meddwl? Mis Medi, mae EGX yn dod rownd i fe. Ie, mae fod Ta i. beth? Ta beth os bydd pethau nôl i normal pryd hynny? Achos mae fe'n traddodiad i ni'n mynd yna. Tiwr, fi'n gwybod mae pethau lot fwy bwysig yn y byd a tiwr, mae'n really ofnadwy, ond fi yn edrych ymlaen at EGX. Ie, fi. Mae fe'n dyddiad y calendar, fi'n meddwl, o yei. Tiwr beth, nes i ffeindio God of War t-shirt. Ti'n gofio pan daeth Hugh lan gyda O ni? ie, rwyf Kratos yn just punio fe mewn y chest a... Ie, rwyf e- naeth e roi hwnna i fi yn y diwedd, achos fi'n credu oedd e tipyn bach yn oedd y Christy yn rhy fach i fe. So, o'n i'n gwisgo fe, fi wedi bod yn gwisgo fe lot, mae fe'n really cool. Bach yn scary, David Diego. No! So close! Oh! Sorry. Ie, mae yn... Lol. Mae yn scary cael just Kratos Love ar bod ei- James just yn ymuno mewn am... just i rwbio'r halen yn y brew. Wee. Yes. Great. Na, mae freebies ffantastig yn EGX. Os ti'n gallu amseru fe'n iawn. Ie. Achos ni wastad yn mynd ar D-Seal hefyd, fel arfer nhw angen cael gwared o stoc nhw. So fi'n cofio un blwyddyn oedd Destiny 2, dyna oedd y Christy. Fi wedi cael cwpl o rai gwahanol. Flaming hell. Ond, dweud hynny o ran networking yn y pethau, dyna lle nes i cwrdd ar Guy Mocky Mode, Kevin, a naeth e wedyn, naethon ni fersiwn Cymraeg o Move. Ie. So, mae'n bendant yn werth e. Nes i ddim chwarae loads o games gwahanol. Fe dyna lle wnaethon ni trio Far Cry... Yeah! Pig. Yes! Yeah, rwy'n ni yn y Far Cry parin. Yeah! Yay! Da iawn o ein. Yay! Mae'n dweud. Fantastic. Hey, mae Shamrock yn of wedi dweud, eeey! Nice. O edrych hwnna, mae Shamrock yn cael Thirst badge oherwydd fe'n un o'r first subscribers ni. Yay! Hey, fantastic. Remember Oh, cool. Fi dal yn dysgu am hwn i gyd. Yeah, remember fel y first 20-ish subscribers yn cael badge fel hwnna sy'n dweud Thirst ar Twitch. Oh, cool. Sy'n quite cool. Oh, hwnna'n galed. Oh, fantastic. Oedd hwnna'n bendant yn... Fi'n credu nawr, os nawn ni siarad am 1 munud a 30 eiliad mwy, just so mae fe'n perffaith yn 3 awr. A nawn ni swapio drosodd a gweld. Yn amlwg, falle bydd e ddim mor llyfn a thing o fi bod yn host i ti o ein, but, beth ti'n meddwl? Ti'n gallu trio fe os ti eisiau. Felly trio, os mae fe'n mynd Yeah. pants, wel, mae gallu ni swapio nhw. Neu gallu ni gael le fyna. Ond, Well, ti'n hoffwn ni gael go ar chwarae'r gêm yma, achos fi'n teimlo fel fi wedi bod yn rhoi ti gymaint o stick am ddim chwarae ennill yn gyflym, a probably fi'n mynd i bod just more rubbish, really. So, ond fair play, nes i wneud yr holl byd cyntaf. Cenhedlaeth, y mission cyntaf, gyd wedi gorffen, so, yeah. So ni'n mynd i mynd off nawr am just rhyw 5 munud, just i swapio drosodd. So byddai'n chwarae a bydd James a Owain yn probably cymryd y Urain allan o fi. Yeah, So good. nice one. So, Awn ni. mynd i un. Woo! Right, so, So- yeah, bydd ni'n ôl mewn 5 munud-ish. 5 munud, so dewch nôl mewn 5 munud. Oh, James, dal yn nes. So, Love it.
OK, cool. Welch chi mewn 5 munud.